Hallöchen, einen wunderschönen Samstag. Ups, was da? Einen falschen Monitor gehabt. Einen wunderschönen Samstag. Ich werde heute ein bisschen Genshin spielen. Ich habe eine ganze Menge zu tun. Ich habe nicht das komplette Event noch offen. Und falls euch da aufgefallen sein sollte mit der Kamera hier, ich sitze im dunkelsten Dunkel der Dunkelheit, wie ich mir gerade vorstellen kann. Man kann es noch erkennen im Stream, das ist cool. Wegen dem Bildschirm, weil der ganz schön strahlt. Aber ich möchte mich heute ein bisschen zurücklehnen und einfach eine Runde gechillt zocken. Weil ich habe seit heute Morgen, was ist es, 10 Uhr bis 16 Uhr ungefähr, eigentlich quasi dauerhaft, meiner Schwester geholfen. Meinen beiden Schwestern bei ihren Umzugsklamotten. Und es ist ätzend. Holy shit, das ist ganz schön ätzend. 2 Umzüge gleichzeitig zu machen. Aber wenn man schon mal Transporter hat, warum nicht, ne? Yeah. Dementsprechend. Alkohol liegt in der Luft. Dementsprechend, ich habe Bock auf Genshin. Ich hoffe, heute bricht der Stream nicht ab, so wie gestern bei den Stream, beziehungsweise heute Morgen beim Stream, wo wir Yu-Gi-Oh! Gespielt haben, Master Duel. Weil da ist aus irgendeinem Grund der Stream abgeschmiert. Ohne dass ich was machen konnte. Von meiner Seite aus. Es war YouTube-Seite gelegen, nicht meine. Ich weiß es nicht, also komisch ist es. Komisch ist es. Ja, sehr komisch ist es. Also dann, das Event. Was noch offen ist, ist Pracht des lila Gartens, beziehungsweise Zephir des lila Gartens. Ich weiß nicht, warum sie es umbenannt haben, aus C4 des lila Gartens zu Pracht des lila Gartens. Komisch. Das ist das Event, was ich noch machen muss. Ich habe nichts davon gemacht. Es geht noch ungefähr 1,5 Tage, also heute Morgen. Und ja, die einzige Sache, die man machen musste im Vorfeld, war mit Ayato die Story durchspielen. Haben wir gemacht letztes Mal. Bin ich froh, dass wir es geschafft haben. Endlich. Und ja, wir müssen hier mal ein bisschen durchbrettern, ne? Deswegen, wie, wo, was müssen wir machen? Da. Die mysteriöse Geschichte von Sulkor, dem Trunkenbold. Ist es das? Ja, muss es sein. Dort müsste es sein. Geh mal hin. Die komplette Story durchspielen und alle Sidequests. Boah, das wird schon lange dauern. Also im Vergleich zu, also kommend von anderen Events, die wir gespielt haben in der Vergangenheit. Diese großen Events, wie sie hier haben, dauern lange. Da sitzt man gerne mal mehrere Stunden dran. Also nicht klein wenig Stunden, sondern große, viele Stunden. Große, viele Stunden. Schauen wir mal. Mein Ayato ist nebenbei bereit und auf Level 19 und alles, ne? Mit Waffe und Artefakten ausgerüstet und so. Der kann bestimmt vertreichen. Hallo! Hi, Catherine. We heard that you have a new commission for us. That's correct. There's a requester who has submitted a designated commission for the two of you. Aha. A designated commission? Sounds like it must be pretty important. What kind of task is it exactly? There's no need to worry. This commission is not dangerous by any means. Perhaps you have heard that Inazuma will soon be holding a major festival, the magnificent Irodori Festival. Yay! A festival! Oh, come to think of it, we haven't attended a festival in Inazuma for a while. The Yashiro Commission and Lady Yae are responsible for all the festival preparations. The one who has requested your help is none other than Lady Yae herself. Ha, Miko also. Ha, natürlich. You know Miko. She always has some unusual ideas in her head. You can bet a festival planned by her is gonna be one to remember. We'd better go to Grand Narukami Shrine and see what she needs us to do. Lady Yae is currently at Yae Publishing House in Hanamizaka, so there is no need to go all the way to the shrine. In fact, she has instructed me to have you directly meet with her there. Oh, well that's convenient enough. Let's go then. Okay, praktisch. Ja, wir müssen immer den ganzen Weg laufen, das ist cool.
Die mysteriöse Geschichte vom Suikoi, dem Trunkenbold. Tja. Geschichten. Ah. Ei. Ich bin ehrlich gesagt ein bisschen müde. Deswegen wirklich ein gechillter Stream. Einfach nur ein bisschen abchillen und ein bisschen zuhören, was abgeht. Aratani and Kuroda, how are things coming along? All the books and commission prints for Yai Publishing House were bound and sent out yesterday afternoon, Lady Yai. Very good. And Murata? We have already received word from Apekusu and Sailing Breeze that the materials are all in place for Shogun Almighty reborn as Raiden with unlimited power and Pretty Please Kitsune Guji. Well done. And what about you, Onodera? Ahem. Onodera? Sie kann auch gerne mal ein bisschen rankommen und mich so böse anstarren. Finde ich voll nicht schlimm. Wo bleibt die Kieselcam? Heute nicht. Heute habe ich keinen Bock drauf. Ich sitze hier im Dunkeln. Oh, yes, Lady Ai. Everything is ready for the new issue release party. You are the one who organized the plans for this release party. In other words, you are the team's fearless leader now. So please, show some confidence. Besides, there's no need to be nervous. This project is destined for success. I feel quite optimistic about it. I shall specially grant you leave for the next couple of days, Onodera. Please take the opportunity to have a good rest. After all, you will be very busy on the day of the release party. Yes, Lady Ai. Thank you very much. All right then. Is everyone clear about their assignments? Good. We're running out of time, so let's get moving. Chop chop. Chop, chop. Yep. Are you blue okay? Das geht. Hello, little ones. I take it you have received my commission, Ja. Some organizer you are! It's nearly time for the festival and you're still over here ramping things up for your light novel business! Shouldn't you be getting back to the Grand Narukami Shrine? Bro, ist die nervig, holy shit. Schnauze, du kleine Schnauze-Paimon. Holy crap, Alter. Die hat echt nachgefressen an Miko. You weren't thinking of dumping all the festival preparations on us, were you? If so, then you can forget it! Paimon won't accept such a commission! Genau. My, such harsh words. It hurts to hear that kind of talk from you two. But as you can clearly see, I'm here working like a dog for the festival. Yet you say I'm not doing my job. Let me ask you, little ones. Whoever said that the festival must involve the Grand Narukami Shrine? Niemand. Huh? But isn't that a given? This is Inazuma after all. Yes, that is true. But now that the Sokoku decree has been lifted, Inazuma is no longer the same nation that once resisted change tooth and nail. Therefore, rather than sticking to the same old traditional festival, the Yashiro Commission and I have decided to shake things up a little. This time, we'll be holding an international cultural festival, distinctly Inazuman, but with a unique twist. Oh. Eine internationale Veranstaltung? I suppose I should start by telling you the origins of the Iridori Festival. Das wäre gut. Legend has it that there were 5 poets in ancient Inazuma who were supremely gifted in singing and writing poetry. They are known as the 5 Kasen. Every year, one of the 5 would present a collection of the group's poems to the shogun for review, which would then spark culture discussions regarding those works. Thanks to them, Inazuma's culture blossomed and gained great influence at that time. As time passed, people began creating various tales based on the 5 Kasen. The Iridori Festival was also developed as a result to show appreciation for their works, which so greatly enriched our lives. Sounds like a festival that's really rooted in culture. Indeed. To describe it in the words of the ancients, it'd be refined elegance.
Unfortunately, with the flow of time, people have gradually forgotten about the Five Kassen and the festival, Tja. which is precisely why I've decided to revive the Iridori Festival by holding a cultural convention featuring light novels. But wait a minute. Light novels? Goddammit. Die will doch nur Geld machen. Die wiederbelebt in irgend so ein bescheuertes Festival aus der Vergangenheit, was kein Arsch kennt. Ja, und irgendwo groß vergessen ist. Einfach nur um Kohle zu scheffeln. Bruh. Heftig. Hi, Glückskatze. Was mit den ganzen anderen Zeug nur wahre Eleganz, das du gerade gesagt hast? Please stop looking at me with those baffled expressions. In ancient times, poetry was all the rage, but nowadays, the entertainment format of choice is light novels. The important thing is not the format, but the creative work itself. It is impossible to come up with anything fresh if you're stuck using some rigid format of the past. Speaking of which, don't you think that the concept of focusing on the now perfectly suits the current Inazuma? Ich find's lustig, wie sie das anspricht, von wegen, warum sollte man in alten Dingens rumschwelgen und alte Medien nutzen, wenn man neue Medien nutzen kann, die aktueller sind und die jeder nutzen kann. Hat zu Recht. Warum zum Teufel soll man uns mit alten, staubigen irgendwelchen Büchern oder Pergamenten rumschlagen, wenn wir theoretisch das Internet nutzen können, ne? Oder am PC. Ich meine, das hat ein gewisses anderes Feel, von einem Printmedien zu einem Digitalmedien zu gehen oder von einem wirklich handgeschriebenen Medium zu einem Printmedium. Es hat ein anderes Feeling. Aber im Grunde genommen ist es einfach nur weitergehen mit der Dingens. Mit dem Zeug. And besides, it's a great opportunity to reintroduce Inazuma to all Teyvat through light novels. As they say, it's two birds with one stone. Völliger Humbug. Whoa, that was close. Paimon was nearly carried away by Miko's persuasive tongue. Come on, Miko. You can't fool us. We know you by now. This is all definitely stemming from your own personal interest. Yep. I can't deny that my hobbies had no part to play in this. However, regardless of whether it's light novels or a festival, catching people's attention with a fresh concept is the essence here. Well, what do you say? Aren't you two even a little curious about what interesting things you might see at the festival? Maybe a little. Oh, all right. Paimon's super curious now. Come, let's pay a visit to the venue in Rito together. I promise that it will give you a whole new perspective on the festival. There we'll meet a special someone who will tell you more about your tasks. Okay. Teleport. Okay. Jetzt, kein Teleport. Wir sind einfach nur da. Okay. Na, dann wollen wir mal schauen. Mein Ayato hat 86,7% Crit-Chance und 184 Crit-Schaden. Das ist eigentlich schon zu viel Crit. Aber es ist voll gut. Wenn mal jemand Rito sagt. Rito! Ja. Denkst du an die ganzen Ohren, Vogelmenschen. Ah, stimmt. Da war noch die eine Sonderaktion. Verdammte Kacke. Moment. Gib mir eine kleine Sekunde. Hold on. Wait a minute. Da gibt es diese eine kleine Sache hier. Hi. Das da. Yay, Bilder. Oh, das ist super. Ich will die alle haben. Einmal alles runterladen hier. Gut. Ja, Bilderchen. Oh, okay, ist müde. Aufstehen! Aufstehen, du Knilch! Nee. Einmal hier alles durchballern. Ja.
Und da einmal wunderschön hier Tipp und Reise schicken. Wie schicken wir auf Reise? Da, Auszug machen. Ja, was haben wir so Feines? Nimm mal eine Hummersuppe. Ja, ey, falsche Knopf. Ah, Hummersuppe. Ja, dann lass es mit euch so auf den Weg. So, ein bisschen Glück für euch. Bam. Nimm mit der Kacke. Natur zu nah. Jawohl. Gut. Und auf Wiedersehen. Bye bye. Nice. Weiter geht's. Ein Bildchen. Was ist denn da eigentlich? Ah. Nebenbei. Lustigerweise habe ich gestern ja ein Miko auf Level 10 gebracht. Freundschaft. Ein kleiner Fuchs. Deswegen ist nicht mal in meinem Team. Dafür habe ich Yunjin drin. During the Iridori Festival, the area around the Outlander Affairs Agency will become the main exhibition space for light novels. Once things are in full swing, not only will there be lots of official and fan-created work on display, there will also be exclusive giveaways, prizes, and new release parties. Ooh. This small plaza in front of the International Trade Association will be called the Five Kassen Plaza during the festival, and nearby shops will be selling special light novel merchandise. You certainly won't want to miss out. Wow. How should Paimon put this? It's definitely not your typical festival, but it sure looks like it'll be quite the party. Aha. Wenn du immer nicht so rumschreiben würdest, sondern diese Stimme gehabt ist, wäre besser. Ah, es ist wie ein Paradies der kurzen Erzählungen. Miko, what are these blank boards in the center of the plaza? Yes, those are... Ah? Ah, Lady I did mention that there would be some reliable helpers coming to assist with the festivities. It appears she meant you two. At last we meet again, Traveler and Paimon. Tell me, how are you faring recently? Müde. Oh, it's Ayato! Wow, so even a busy guy like yourself is here to attend the Iridori Festival. Preparing festivals falls under the Yashiro Commission's scope of responsibilities. Seeing as Lady Ai has poured her heart and soul into the preparations, I'm obliged to be equally dedicated. Come now, Ayato. We're not strangers here. There's no need to sound so formal. We were just about to discuss the boards over here. They're related to our little helper's tasks, so I'll let you give them a detailed rundown. Oh, die beiden kann man so hart wegschippen. Das ist der Hammer. I assume you two already know that the Iridori Festival originated from the Five Kassen. These 5 boards are here for painting their portraits. This Iridori Festival is not only the first major festival to be held in Inazuma since the lifting of the Sakoku decree, it is also an event deeply rooted in culture and the arts. Therefore, the Yashiro Commission has personally invited several cultural celebrities from other nations. For example, the artist we have invited to paint these portraits hails from the distant land of Mondstadt. The Yashiro Commission will arrange accommodations and food in Inazuma for each of the distinguished guests. However, we fear that staying in a foreign land may feel a little uncomfortable, which is precisely why it would be ideal to have someone familiar with both Inazuma and other nations of Teyvat to serve as a guide for our guests. Das wäre dann unsere Aufgabe. Und der Maler ist Albedo. Natürlich. I knew you would catch on. It is our hope that you would be able to guide the guests from the harbor to their residence at the International Trade Association, while providing any necessary assistance along the way. This arrival schedule includes the details of the ships on which the guests will be arriving. All you simply have to do is go to the docks at the indicated times. Okay. 2 Tage vor Eröffnung. Informationen über das Schiff und die Gäste in großes Passagierschiff. Baden aus Mondstadt. Der Maler Kalks und seine Familie. Oh. Okay. Tag nach der Eröffnung. Informationen über das Schiff und die Gäste. Großes Passagierschiff. Kalligraphen, Maler. Spieler des Theaters der Vorrichtungen aus Liebe. Und der Schriftsteller Chen Yu.
Zweiter Tag nach der Eröffnung. Informationen über das Schiff und die Gäste. Großes Frachtschiff. Zwischenstopp. Eine Person. Voraussichtliche Ankunft 9 Uhr. 8 Uhr, 10 Uhr, 9 Uhr. Tag nach der Veröffentlichung der neuen Ausgabe. Informationen über das Schiff und die Gäste. Kleines Passagierschiff, 2 Personen. 10 Uhr. 18, 19. Okay. It's settled then. My, look at the time. I have to meet with my editors, so I must be going now. During the festival, most of the Yai Publishing House's editors will be staying near the Outlander Affairs Agency. If you run into any problems, you may find them there. This festival requires the full cooperation of the Tri-Commission, and there are still many minor details which require my attention, so I must excuse myself for now. I'll leave the guests in your hands. All the details we need about the ships are on the timetable that Ayato gave us. Let's take a closer look and be sure to pick up the passengers according to the times written on it. Okay. Porträttafel. Die werden wohl wunderschön bemalt sein. Oh, come on. Wer hat denn diese Dinger kreiert? Die Sonne müssen bald aufgehen, ne? Ja. Was doch. Dann müssen wir die nur abholen, richtig? Ich kann ein bisschen angeln gehen. Angeln in der Zwischenzeit. Yeah. Wo ist der Gebirges? Ich bin hier. Hi. Steady now, it's the final stretch. Whew, that was a tough fight. Fisch. Fisch. Blöder Fisch. Du blöder Drecksfisch. Geht doch. Ihr wollt mich gerade nicht sehen. Ich bin hässlich entstellt. Victory is almost ours. Na komm. Der wehrt sich gar nicht mal so stark. Paimon's stomach is rumbling already. Ich müsste eigentlich diese ganzen Fische alle mal, also die Fische, die ich zu viel geangelt habe, die ich brauche, muss ich einfach mal zerlegen zu Fisch. Also zu Fleisch. Fischfleisch. Was brauchen wir fürs Event? Ich weiß nicht. Länger, wenn man angelt. Wahrscheinlich. Steady now, it's the final stretch. Oh, der Fisch. Whoa, nice catch. Okay. Wir müssen da hinten hin, richtig? Ja, die Stadt ist damit neu. Na, dann warten wir uns zum nächsten Morgen, ne? 6:40 Uhr. Tick-Tack, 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 Tick-Tack. Also, falls ihr fragt, wo ich bin hier. Hi. Und es ist dunkel. Also sieht er mich nicht. Guten Morgen. Ahoi. Hello, you must be here
guides, and we'll show you around. Yay. Yes, that's right. We are bards from Mondstadt. Word has it that Inazuma has undergone many changes of late. We hope to find fresh inspiration here. Was machst du da, Paimon? These guests are all bards, aren't they? Well, where's Tondef Bard then? Huh. Strange. He's pretty famous in Mondstadt. Do you think he didn't receive an invitation? Ich glaube nicht, dass er kommen würde, selbst wenn er eingeladen wäre. Huh? Why's that? Die Identität von Venti ist immerhin. Oh, Paimon sees what you're getting at. Even though Venti no longer rules over Mondstadt, he's still an Archon. If he came rushing to Inazuma at the first mention of a festival, not only would it seem a little childish, it would also sort of be shameless of him too. Mr. Honorary Knight, Paimon! It's Klee! Were you also invited to the Iridori Festival? No, Albedo's the one who received the invitation. But because everyone in the Knights of Favonius has been really busy these days, Albedo arranged for someone here to issue me a dependent pass. Greetings, Traveler and Paimon. After hearing that Inazuma was making preparations for the Irodori Festival, I predicted that I might run into you here. Es ist der wahre, es ist der richtige. Es sei denn, der falsche hat sich etwas drauf gemacht auf seinen Körper, damit man denkt, dass es der richtige ist. Und das ist dann der falsche. Aber es ist der richtige. Es ist der richtige Albedo. Ha! Paimon knew it! Albedo's the one they've invited to paint the 5 Kassen! It seems that you already know why I'm here. Just so you're aware, I'll be using my pen name in Inazuma, Calx. Oh, by the way, do you know where the International Trade Association is? I'll be meeting with the editorial director of the Yai Publishing House there. Ah, er hat ein Pseudonym gewählt, damit er nicht auffällt. Ist gar nicht mal so dumm. Womöglich kennt jemand Albedo außerhalb von der Mondstadt ihn unter seinem Namen. Deswegen ist es vielleicht besser, wenn er seinen Namen versteckt. Wer weiß. Yeah, the International Trade Association is where you'll be staying in Inazuma. We'll be heading there too. Great. Let's get going then. Na dann. Suiko dem Trunkenbold. Oh Gott, bitte sag mir nicht, dass es fucking Venti ist, der einen Namen genommen hat. Please don't. Fuck you, Venti. Maybe he Imposter. Ich bezweifle, dass sie die ganze Imposter-Sache hier reinziehen würden in die Story. Die ganze Imposter-Sache ist wahrscheinlich wieder nur gelockt in seine eigene Story hinein. Was besser ist, sagen wir ehrlich. Macht es ein bisschen interessanter. Wobei, interessanter macht es eigentlich, wenn man nicht wüsste, wer der Richtige ist. Wer weiß. Hallo. Wow, it's so beautiful here! So many things I've never seen before. Bäume. Slow down, Klee. Please be careful not to bump into others. Bomb? Telling Klee so many stories about Inazuma during the trip was probably not the best idea. As a result, she could hardly sleep all the way here. It appears she's even more excited now that we've arrived. Ist immer so. Je aufgeregter sie ist und desto mehr Energie sie verbrät, desto besser. Denn sie wird sich dann so auspowern und ganz ruhig schlafen. Yep. Ist gut, wenn man viel Energie hat. Ja, Kinder sind einfach so. Strange. It seems that the editorial director, Mr. Hiroyama, isn't here yet. I'm certain he said that he'd be sure to arrive before me. This might be a problem. Was? Well, Mr. Hiroyama was supposed to meet with me and give me some reference materials about the 5 Kassen today. That way, I could better visualize the content for my paintings. Ah. You mean you had no idea what you'd be painting before you arrived in Inazuma? I only know of the 5 Kassen by name. Because of the sheer age of the tale, very little has been passed down to this day. So Mr. Hiroyama decided to help me collect some more information. I'm the type of painter who can complete a painting quickly as long as I'm inspired.
So I agreed on only receiving the details today. So when do the paintings have to be done by? According to the festival plans, the portraits will be revealed one at a time throughout the various stages of the Irodori Festival. The first one, depicting Suiko, will need to be done before the festival's official opening ceremony, which is the day after tomorrow. The day after tomorrow? Then you're already running out of time! There's no need to panic. When I was working on light novel illustrations, because the manuscripts are shipped by boat, things were always tight and finished at the last minute. Just last month, to ensure the latest book of A Legend of Sword would be finished for the Irodori Festival, I had to complete the final chapter's illustrations the same day I received the manuscript. I heard that my illustrations were sent to print as soon as they arrived in Inazuma. I still don't know how well they turned out. Paimon isn't sure if she should feel sympathetic for your working conditions or compliment you on your artistic genius. Beides. Of course, I would still prefer to receive any possible reference materials in advance, so that I can be better prepared. Tut mir leid, muss innerhalb von einem Tag irgendwo seinen Auftrag fertig machen. Oder in einem Zeitfenster irgendwo 6 Stunden oder was. Ohne groß zu wissen, worum es geht und sonstigen Scheiß. Das ist echt mies. So kann kein Mensch arbeiten. Aber dafür wird man dann richtig gut bezahlt, natürlich. Also Miko hatte gesagt... Ne? The editors of the Yai Publishing House will all be around the Outlander Affairs Agency these next few days. Who knows? Maybe Mr. Hirayama's over there too. We'll take you over there to see if we can find him, Albedo. Alright, it's worth a try. Klee, you haven't slept for a while now. Please stay at our residence in the International Trade Association and get some rest. We will be back soon. Okie dokie. Don't worry, Albedo. I'll be on my best behavior. Oh Gott. Oh Gott. 10% reduziert? Wow. Oh Gott, Klee wird sich benehmen. Mhm. Kann man so eine Puppe haben? Fingers crossed he comes traveling with me. Man könnte diese Puppe nehmen und das dann statt ein Schwert einen Controller halten lassen. Gibt's so ein paar. Hallo. This can't be happening. The moment we need to contact Onodera is when he's on special leave. Oh nein. Kuroda and I will go back to Inazuma City for an emergency printing run. The demand for this book is so high, though. Even with the emergency prints, it still might not be enough. Despite everything, we're still lucky that we found out today. If this had happened a few days later, then we'd really be in boiling water. Was ist das da für ein Banner? Sieht interessant aus. Hey, do you think that suspicious guy they found in the warehouse has anything to do with this? Well, the editorial director is on his way over there to investigate the situation as we speak. Sorry to interrupt, but what's going on here? Oh, hey, Traveler. Don't worry. It's nothing, just an internal issue. That's all. How can I help you? I'm looking for the editorial director, Mr. Hirayama. Does anyone know where he is now? Mr. Hirayama is currently at the warehouse down by the harbor. Oh, hold on a second, Murata. Excuse me, but you must be Calx, the one who was invited to paint the 5 Kasen for the festival? Yes, that's me. My name is Kuroda. You must be inquiring about information regarding the 5 Kasen. I do apologize, but please make yourself comfortable at the International Trade Association, and I will let Mr. Hirayama know to send you the materials right away. Oh, no need. You guys look super busy, so we can go find him ourselves. About that. Excuse me, but is there something wrong with the latest volume of A Legend of Sword? Huh? How did you know? Since you were all aware that Mr. Hirayama needed to send me some supporting materials, that means the editorial director didn't forget about it. Instead, something urgent must have cropped up. To add to that, despite being aware that I am Calx, you were still unwilling to let me go to Mr. Hirayama directly. After considering these factors,
The only reason you would try to stall me is if something happened to a Legend of Sword, which I did the illustrations for. Well, I'm very sorry. The situation is just as you said, Calx. I suppose it doesn't hurt to tell you now. Earlier today, someone spotted a suspicious outlander sneaking around inside the Iridori Festival warehouse down by the docks. So they promptly alerted the Tenryou Commission. The Tenryou Commission was concerned about potential cargo theft, so they contacted everyone who was renting space in the warehouse. It was then that we realized that the latest copies of A Legend of Sword had suddenly gone missing. What? The books are missing? Oh boy. Not so loud. Not only is this book an eagerly anticipated release in the last phase of the Iridori Festival, but the author, Jinyu, will be personally attending the release party as well. Because of the dire situation, Mr. Hirayama immediately hurried to the warehouse to determine whether the theft was related to that suspicious outlander. I see. It would be a great misfortune if A Legend of Sword would not be released on schedule. And quite a disappointment for Jinyu as well. If Mr. Hirayama has gone to the warehouse at the docks, then I'll go down to see if I can be of any help. So the author of A Legend of Sword is Jinyu. Sounds familiar. Hey, isn't that Xingqiu's pen name? Oh, do you know him? Ja, der Gute ist uns ganz gut bekannt, ist gerade irgendwo Platz Nummer 4 in meinem Team. Ja, den Guten kennen wir. Der ist ein Lieber. Ein bisschen komisch, aber er ist ein Lieber. Xingqiu would definitely be upset if he discovers his books are missing. Let's accompany Albedo to the warehouse too. Das ist natürlich ein bisschen doof, wenn die Bücher weg sind, ne? Aratani and Kuroda are going back to Inazuma City to start printing extra copies of A Legend of Sword. I'll stay here and hold down the fort. Of course, I still hope those novels can be found soon and that things won't take a turn for the worse. Ach, wird schon. Das wird schon. Aktiv außer Romane für die Fest werden registriert. Bescheinigungen begleitende Familiengehörige. Okay. Mhm. Vergiss die Bearbeitungsgebühr. Oh Gott. 500.000 Mora für jeden Gast. Das erste Mal, dass sie unter so vielen Leuten in Rito über niedrigen Preise beschweren. Oh boy. Oh Gott, die haben die Preise nicht angepasst, solche Arschgeigen. 500.000 Mora ist der Preis, den sie angeordnet haben. Lange Zeit. Und wisst ihr, wie viel Gold ich gerade Mora ich habe? Nicht viel. Nicht viel. Genauso wenig Dingens habe ich aktuell. Oh Gott, da ist einer. Oh toll. It's you! Why are you here? I'm here on behalf of the Tenryou Commission, of course. Is that surprising? No, Sarah, Paimon wasn't talking about you! So, Tone-Deaf Bard. The suspicious outlander in the warehouse wouldn't happen to be you, would it? Considering the evidence, it appears that the suspicious outlander is indeed me. As I've told you, you are a suspect. Before your allegations of theft and illegal entry as a stowaway are cleared, you are to remain silent. Don't make me say it again. Traveler, Paimon, do you know this self-proclaimed bard from Mondstadt? Er ist ein Vollidiot, sperr ihn weg. Sperrt ihn einfach weg, den will man übersehen, den Typen. Also ich kann nicht sagen, dass er mir ein völlig Fremder ist. Man könnte sagen, wir sind ziemlich miteinander vertraut. Ah ja. Listen, Sarah. Knowing him, it's safe to say that he wasn't behind the theft. Auf dem betrunken, Alter. But what's this about being a stowaway? Although he claims to be a special guest for the Iridori Festival, he's failed to present his invitation letter. Therefore, we can only suspect that he might have entered the country illegally. And just a moment ago, we caught him in a dandelion wine crate near the Sailing Breeze. God fucking damn it. Der hat sich in den fucking Fass reingesetzt und hat er getrunken. Was bist denn du für ein Penner, Alter?
Können wir ein paar Fragen stellen? Hast du noch alle? Holy shit, die machen wieder alles dicht. Nur wegen dir. If it would help shed any light on the situation, then please, be my guest. Oh, Venti! You didn't really come here illegally, did you? Ouch, your words wound me. We've been apart for so long, and the moment we meet again, all I'm greeted with is grilling questions and suspicious glares. You arrived in Inazuma via similar means, or so I heard. You of all people should be more understanding, don't you think? Similar means? Jetzt redet die Vergangenheit. Wir konnten nicht anders. Naja, wir mussten irgendwo hinkommen, ne? Also, mit dem Boot rüber und so. Haben uns den Pass geholt, haben dann Aufenthaltserlaubnis bekommen. Ist in Ordnung, alles cool. I merely jest. Fear not, for the person who sent me the invitation is none other than Kamisato Ayato of Yashiro Commission. It's unlikely that someone acquainted with the likes of him would ever be here illegally, right? But why weren't you on the same ship as the other bards? Well, once I received the invitation letter, I couldn't help but want to come to Inazuma a little early. It was then that I happened upon a cargo ship bound for Inazuma transporting dandelion wine. So, naturally, I decided to set sail with them. Once aboard, I found the captain to be a kindred spirit, and I was treated to an abundance of fine liquor along the way. I must have fallen asleep in the cargo crate while carefully comparing the tastes of dandelion wine and Inazuman sake. And when I woke up, I found myself in this warehouse with a Tenryou Commission General glaring at me from atop the grate. Coming from Venti, this story is quite believable. But it still feels a bit... Peinlich. Excuse me, I'm the owner of the stolen goods from the IA publishing house, and there are some questions I would like to ask you. Based on what you just said, it seems you've been in the warehouse for some time now. If that's the case, did you happen to hear anything unusual? Actually, I did hear some faint footsteps around me a couple of times, but I didn't consider the sound anything out of the ordinary. Hmm? But if you clearly heard something, why didn't you feel it was unusual? Oh, I seem to understand now. Huh? What did you notice, Albedo? When it comes to burglars, they are generally associated with prying or rummaging through things. What Venti means is that he did not hear anything unusual like that. As for the sound of footsteps, because this is a warehouse where many goods are coming in and out each day, it is quite normal for people to be walking around. Ich find's lustig, wie Albedo quasi den Ost macht für Venti. Wo er seine Worte übersetzt, damit man es versteht. Ist cool. Aber... ja, er hat nichts Ungewöhnliches gehört, weil Leute, die in ein Lagerhaus rein und rausgehen, ist normal. Und... ja, das ist... okay, wenn er nichts gehört hat von wegen irgendwelche Schlösser, die aufgeknackt worden sind oder so. Ist auch in Ordnung. I see. But if that's the case, then we're back to square one regarding the stolen books. No, not quite. From the facts that have been presented to us, we can draw at least 3 conclusions now. Nummer 1. Die Person ist jemand von hier. Nummer 2. Die Person hat Zugang zu diesem Lagerhaus. Das ist also jemand, der in diesem ganzen System hier drin ist. Nummer 3. Ich weiß es nicht. First, whoever took the novels is not a spur-of-the-moment burglar. They had their sights on the books from the very beginning. Second, the culprit was very familiar with the warehouse and might even have a key. And third... okay, das war der dritte Punkt, von wegen, dass es nichts Spontanes war. Alles gut. Es sind mehr als eine Person. I knew you'd catch on, Traveler. One person couldn't possibly transport so many heavy books in such a short window of time. It must have been a team effort. It goes without saying that Venti clearly does not match up with our culprits. Yes, I agree with your reasoning. Mr. Hirayama, the Tenryou Commission will continue by investigating the warehouse staff. If you come across any further clues,
please notify us immediately. Yes, understood. I'll leave it to you then. I suppose I'm free as a bird then. Not so fast. Even though we've cleared the theft allegations, we still haven't ascertained whether your arrival in Inazuma was legal or not. Aw, 'tis a shame. I thought surely after my honest account you might let me off the hook. Sarah's quite the meticulous one. So, where's your invitation letter, Venti? Yes, the invitation letter. I'm truly sorry. I can't seem to remember where I may have put it. How could you lose something so important? Don't be mistaken. I was well aware of how important it was. But I didn't bring any luggage with me, and the letter was too big to fit in my pocket. So I kept it in my hand the whole trip. Du bist ein hoffnungsloser Fall. Du bist ein hoffnungsloser Fall. Aber, was soll ich sagen? Als wir heute einen Umzug gemacht haben von meiner Schwester mit ihren Klamotten und wir haben einen Wagen gemietet, einen größeren. Was soll man sagen? Mein Vater hat seinen Führerschein vergessen. Er hat keine Ahnung, wo der ist. Schön doof. Muss meine Schwester immer fahren. Ist wie ein Bus. Strange. Though I had a little too much to drink, I know that I kept it in a secure place. I even recall being most pleased at coming up with a good idea at the time. Im Hut. If you were holding the invitation in your hand the whole time, then why did you put it down? Well, to properly compare the taste of Mondstadt wine and Inazuman sake, I had to hold a glass in each hand. I couldn't both hold the invitation and a glass at the same time. But surely I wouldn't put it in just any random place. It could easily be misplaced. In which case, I believe there's only one place it could be. Have you figured it out, Traveler? Huh? You're way ahead of Paimon. Do you two already know where the invitation letter is? In seinem verkackten Hut. In seiner Mütze, im Schuh. Er sagte, es ist zu groß, er hat keine großen Füße in der Mütze. Ah, yes. I remember now. I knew you'd help me find it. Yeah. This is indeed an invitation letter issued by the Yashiro Commission. Now that we've confirmed this guest's identity, I have no further questions. However, starting tonight, I would advise you to stay at the International Trade Association. Now, if you'll excuse me, I'll be leaving now. There goes Sarah. All right, let's go talk to Mr. Hirayama about Albedo's reference materials. Okay. Mal schauen, was wir rausfinden können. Mr. Hiroyama, I'm Calx. We had originally arranged to meet today. Ah, yes, so you are Calx. I'm very sorry that you've arrived in Inazuma only to find such a mess. These are the materials regarding the 5 Kassen. All the information that we could find is compiled here. Informationszusammenfassung der 5 Kasen. Über die 5 Kasen. Die 5 Kasen sind legendäre Gestalten aus der alten Zeit von Inazuma, die wegen ihrer Fähigkeit zu singen und zu schreiben den Namen 5 Kasen erhielten. Es heißt, dass ihre Werke beim Shogun so beliebt waren, dass jedes Jahr einer der 5 zum Shukaku ging, um dem Shogun eine Gedichtsammlung zu präsentieren, nachdem sie ihre neuen Werke zusammengestellt hatten. Die 5 Kasen sind Syuko, Ayono Okani, Akahito, Sumisome und Kuronushi. Aha. Die echten Namen der 5 gingen in der Geschichte verloren. Eine der am weitesten verbreitetsten Legenden besagt, dass die Geschichten der 5 Kasen in großer Zahl auf der Bühne gebracht wurden, um von dem Publikum zu erleichtern, die Figuren der identifizieren durch die 5 Farben der Kostüme grün, blau, rot, weiß und schwarz unterscheiden. Und mit der Zeit benannte das Publikum die Kasen nach den Farben, die sie repräsentieren. Okay, das macht es einfacher. Es heißt aber auch, dass
Zirko nach seiner Behausung der Zirkelhütte und dem Akahito nach seiner Vorliebe seine Arbeiten mit dem roten Siegel benannt wurden. Aha. Über die Geschichte der 5 Kasen. Die 5 Kasen wurden so beliebt, dass ihre Werke immer wieder dargestellt wurden, dass sie beliebt waren. Obwohl die Geschichten über die 5 Kasen in der Welt überliefert wurden, ist der genaue Inhalt dieser Geschichte heute nicht mehr verfügbar. Toll, wie die Bibel. Es ist wahrscheinlich, dass sie während der Katastrophe vor 500 Jahren verstreut wurden. Aus überlieferten Quellen ist bekannt, dass die Geschichten der 5 Kasen in ihrer Blütezeit alle dem gleichen Schema folgten. Eine Gruppe von 4 Gedichten, die jeweils aus der Sicht eines einzelnen Kasen erzählt wurden und alle 4 Gedichte zusammen eine vollständige Geschichte bildeten. Interessanterweise scheint keine der Geschichten ein eigenes Kapitel aus der Sicht von Kuronushi zu enthalten. Das erinnert mich ein bisschen arg an die 4 Evangelien, falls ihr euch mit der Bibel auskennt, so ein bisschen. Oder mit dem Christentum. Es gibt 4 Evangelien, von 4 Typen geschrieben. Alle von diesen Sachen erzählen irgendwas, bla bla bla, was aufgezeichnet worden ist. Und die überschneiden sich teilweise, aber alle aus einer eigenen Perspektive. Es ist interessant, aber man sieht da oft einfach viel zu viel rein. Das ist typisch Religionszeug, ne? Informationszusammenfassung der 5 Kasen. Zirko, ein Trinker, ein Zivilist von Geburt an mit einer spontanen und ungezügelten Persönlichkeit. Man sagt, dass Zirko einen Namen von der, seinen Namen von dem Namen der Hütte, in dem er lebte, erhalten hat. Okay. Aoi no Naki, Okani, Okina, bla, Aoi no Okina. Alter Mann, der sein Brettspiel auszeichnete und neben seinen Gedichten auch was? Belletristische Werke? Belletristische? Boah. Werke verfasst. Man sagt, dass er erst spät zu Ruhm gelangte und seine wahre Identität Beamter des Bakofu war. Bakofu. Andere sagen, dass er kein Mensch, sondern ein alter Kitsune Menschenform war. Ach, ist das nicht der Typ, den wir in der Quest hatten? Der eine Mentor von Yaemiko, der uns, der den Traveler quasi übernommen hat? Ich erinnere mich an den. Das war lustiger gelaufen. Akahito, ein hervorragender Schwertkämpfer und wurde höchstwahrscheinlich in einer Samurai-Familie geboren. Man sagt, Akahito hätte seinen Namen von seiner Vorliebe, seine Arbeit mit einem roten Siegel zu versehen bekommen. Suizome war einst eine Schreinjungfer, beherrschte die Blumenkunst und den Tanz und diente später als Dienstmädchen des Shogun. Eine Geschichte besagt, dass Suizome ihr offizielles Amt niederlegte, nachdem sie berühmt geworden war, um sich auf ihre Werke zu konzentrieren, während eine andere besagt, dass sie dem Shogun bis ins hohe Alter diente. Kuronushi. Es gibt wenige Informationen über ihn und seine wahre Identität ist unbekannt. Vielleicht ist die Identität und Charakterisierung von Kuronushi in der Geschichte deshalb vielfältiger als die anderen. Ah ja. Let's see here. Yes, it's just as I had suspected. Monikers such as Suiko and Aoi no Okina aren't the real names of the 5 Kasen. Though there were once many stories regarding each of the 5 Kasen, the validity of their contents can no longer be verified in present times. Alas, what a shame. Theoretisch können wir aushelfen bei einem von denen. Wir haben den getroffen. But at the very least, we know that most of the stories were written according to a similar style. So there is still something we may glean from this. So, is the info useful for your paintings, Albedo? To some extent, yes. However, I must admit that it is still lacking and fails to fulfill the most crucial element. Inspiration. Oh. I am sorry that this information is not as exhaustive as you had hoped. However, it is not possible to gather anything more at the moment. Though, Lady Yae did say that there are many variations of the story about the 5 Kasen, and everyone has a different story in their heart.
So all you need to do is follow through with what's in your own heart and create something that you yourself find interesting. That does sound like something Miko would say. Thank you, Mr. Hiroyama. No need to worry. I'll find inspiration for the portraits. Great. I'll leave it to you then, Calx. Oh, and there's one more thing I need to ask of everyone. Tomorrow morning, Mr. Genyu, the author of A Legend of Sword, will be arriving in Inazuma by boat. If you see him, please do not mention the stolen novels for the time being. Whether the stolen books are eventually recovered or not, the IA Publishing House will do its best to ensure that the novel's release is a success. Alles klar. Wir werden es nicht erzählen. Keine Sorge, verstanden. Paimon wird's machen. Paimon ist doof. You have my gratitude. I'll be going then. Bye. Well, seems there's nothing more we can do here. Let's go. Oh Gott, Venti, warum? Huh? Venti? What are you doing over there? You don't want us to leave you behind, do you? Traveler, Albedo, would you mind coming over here for a moment? There's something peculiar that I think you should see. Was mich eigentlich interessiert. Albedo ist relativ alt. Inwieweit sind Venti und Albedo eigentlich miteinander vertraut? Lass mal einfach mal rausfinden. Venti. Oh, ich habe nicht mal seine letzte Stufe freigeschaltet. Upsi. Daten. Stimme. Über Albedo. Da. How do you explain white chalk and black soil, or the Earth's dense crust amidst the emptiness of space? Same reason the purest soil gave birth to human life. It's an ancient power with unmistakable properties. Trying to harness it is dangerous indeed. I can't imagine what would happen if someone lost control of it in the city. Never mind. What goes on within Mondstadt's walls is up to Mondstadt's people to deal with. Oh, toll. Also, Venti weiß Bescheid. Okay. Venti weiß auf jeden Fall Bescheid. Und Albedo habe ich nicht. What a shame. What is it, Venti? A piece of paper? Papier? Indeed. When I awakened to find myself in the warehouse this morning, I discovered this paper in the cargo crate where I was sleeping. I didn't think much of it then. I thought it was merely a scrap piece of paper that had fallen into the cargo. After a quick glance, I stuffed it into a place nearby. But on second thought, I think it's worth having you take a look at what's written on it. Farbenpracht der 5 Kasen. Circo. Meine grasbedeckte Hütte ist weit weg von der weltlichen Gemeinschaft. Trotzdem hat mein Ruhm für viel Trubel gesorgt. Ich kam mit der Sammlung der Gedichte zum Tenshukaku, doch mal das verlorene Gedicht brachte mir Unglück. Ich beugte mein Haupt und bat den Shogun um Vergebung und erinnerte mich eilig an die Ereignisse von letzter Nacht. Letzte Nacht war ich betrunken in der Kneipe und als ich schlief, wanderte ein Schatten neben mir her. Das Gedicht muss von jemandem gestohlen worden sein und das führte mich zu einer Farce im Tenshukaku. Aha. Also ein Typ, der besoffen war. Und der verkackt hat. Hart verkackt hat. Ja. Grasbedeckte Hütte. Wo zum Geier lebt man mit einer grasbedeckten Hütte? Weit weg von der weltlichen Gemeinschaft. Das scheint eine außerweltliche Entität zu sein. Ein Dämon? Let me see. Suiko chapter. Suiko. Wait a minute. Isn't Suiko the name of one of the 5 Kasen? The story told in this poem roughly boils down to Suiko getting tipsy and letting some poems that were meant for the Shogun get stolen. This story sounds familiar to my ear. Where have I heard it? Seriously? It's literally the same story you just experienced yesterday. Oh, indeed it is. Interesting, isn't it? Es scheint etwas mit dem Diebstahl der Bücher zu tun zu haben. Ein bisschen vielleicht? Yes, I concur.
The person who left this paper could quite possibly be the criminal, or even a witness to the theft. But why leave the paper here in such a fashion? And if the one who left it here was a witness, why didn't they attempt to stop the burglary? Alright, let's not get ahead of ourselves. Meeting together in Inazuma like this is a most rare occasion. Since we've been busy from the start of the day, let us find an inn with good drink to keep our thirst at bay. Hey! You just sobered up and you're already thinking about more drinks? And let's not forget that Albedo still has a portrait to complete. We don't have time to be slacking off. No, it's fine. Let's all go for a drink together. It'll be my treat. Oh, geil. Wait a minute. What about your portrait? As I mentioned before, I'm the kind of artist who can work quickly once I'm inspired. And now, it seems I've found my source of inspiration. Oh Gott, Venti. If I use a model as reference for the piece, we must pay him back with the appropriate recompense. Oh Gott, er nimmt Venti als Inspirationsmaterial für dieses Bild. Och nö. Warum? Oh Gott. In that case, we'll need to order more dishes. Lecker Schmecker. One year, the poet Suiko made his way to Tenshukaku and presented the Kasen's work for the shogun's perusal. But a page from the works of Aoi no Okina had been torn out, and Suiko was questioned regarding the matter. Suiko pleaded guilty. He admitted to drinking at the tavern the night before, and vaguely recalled a mysterious figure approaching while he was intoxicated. Ooh. Sure, I've forgotten. Wow, you really came through, Albedo. You were able to complete the first portrait before the opening ceremony. Das ist ein verdammt gutes Bild. Holy shit. Das hat er aber schnell, also... Wenn er es in einem Abend gemacht haben soll, das Bild, holy shit. Respekt. Sieht aus wie Venti. Perfekt. Yes, it really is a sight to behold. Not only does it harken to the traditional style of Inazuma, but it also makes use of modern aesthetics. My figure is particularly striking. Even though I'm sound asleep in the portrait, I still appear as glorious as always. Hey, don't get too full of yourself, Tone Deaf Bard. You were just a model. The person in the artwork isn't actually you. Well, Albedo, who will be your next portrait? Der Typ im Bild bist nicht du. Was ist, wenn es doch wäre? Oh no. The next one will be Aoi no Okina of the 5 Kasen. Albedo, might I suggest waiting a little before starting on the next one? Who knows? You might soon discover another story. Another story? I believe he's referring to the possibility of finding another paper with tales of the 5 Kasen. According to the reference materials I was given, we've only found the first of a total of 4 chapters. Do you think the mysterious person who left the first paper will strike again? It certainly is a possibility. Also, there are some points regarding the stories of the 5 Kasen that have left me rather curious. For example, the reference materials make mention of 5 legendary figures, yet all the popular stories only consist of 4 parts. Ja, das irritiert mich auch ein bisschen. 5 Figuren, aber nur 4 Kapitel. Das passt irgendwo nicht. Es sei denn, eine Figur ist eingebunden in jedes Kapitel. Also, jedes Kapitel hat eine Figur als Hauptcharakter und eine Figur als Nebencharakter. Das würde sich anbieten, wenn der Schatten, der zum ersten Teil, der schwarze Charakter ist, also die sind ja nach Farben sortiert, der schwarze Charakter, und dieser Schatten, der schwarze Charakter, halt die eine Seite gestohlen hat im ersten Kapitel. Wer weiß. Ein Dieb. Gucken. It appears that throughout all the stories, there is never a chapter dedicated to Kuronushi. Yes, I'm also curious about these stories myself. But who knows? They may merely be akin to the old saying in Mondstadt. Seeds of stories brought by the wind and cultivated by time. So for now, we need but just wait patiently. Okay.
Also, du sagst, Franti. Hui. Und Strophen und Sternverse. Lenne, ein Bard aus dem Mondstadt, debattiert heftig mit dem Dichter Otomo aus Inazuma Poesie. Na dann. So. Gehen wir hin. Meine Freunde, was geht denn ab hier? Junger Mann, wie ich sehe, dass du schon eine Zeit in dieser Gegend hier hin und her läufst. Ich glaube, du musst jemand sein, der die Eleganz der Künste zu schätzen weiß. Es gibt eine Frage der Eleganz, bei der ich eine Hilfe brauche. Könntest du mir dabei helfen? Klar. Obwohl ich diesen Mann Lenne, den Bart vom Mondstadt, gerade erst kennengelernt habe, sind wir schon richtig schnell Freunde geworden. Oh, Tomo hat recht. Wir kennen uns erst seit ein paar Tagen, aber ich habe schon den größten Respekt vor seinem großen Wissen. Du bist echt so nett, Lenne. Auf jeden Fall haben wir uns durch die Poesie angefreundet und nutzen die Gelegenheit, ein paar gemeinsame Werke zu schreiben. Und da Lenne sich die ganze Mühe auf sich genommen hat, um nach Inazuma zu kommen, möchte er wirklich ein bisschen von diesem Inazuma-Stil in seine Arbeit einbringen. In der Tat. Albizin. Leider war mein Reiseplan viel zu eng gefasst. Ich hatte keine Zeit, mir Sehenswürdigkeiten anzuschauen. Was kann ich für dich tun? Hör zu, das Thema des Gedichts, was ich schreiben möchte, ist Heimweh. Wenn ein Reisender die Landschaften in einem fernen Land sieht, kann er nicht anders, als sich sein eigenes Land zu erinnern. Deshalb möchte ich einige Elemente in mein Gedicht einbauen, die diesen fernen Ort symbolisieren. Kannst du mir helfen, ein paar Fotos zu machen, von denen ich mich inspirieren lassen kann? Inazuma soll mir eine große Anzahl von einzigartigen Sehenswürdigkeiten haben, oder? Wenn du zum Beispiel vom Mondstadt sprichst, denk dir an den Löwenzahn oder Windmühlenastern. Ne? Ah, ich hab's beimal verstanden. Wenn es so ist, machst du ein paar Fotos von Inazumas regionalen Besonderheiten machen. Dann geht's gehen. In der Tat. Ich würde in eurer Schuld stehen. Erlaubt mir auch eine Kopie meines halbfertigen Gesichts zu schreiben. Nur damit ihr es als Referenzmaterial verwenden könnt. Die Anzahl der Bilder angeht, ich brauche 4. Ja, 4 unterschiedliche Inhalte. Ich übernehme auch alle Reisekosten. Nice. Nun denn, Lennes Wunsch ist scheint klar zu sein. Ne? Lass uns sofort aufbrechen. Okay, Heimweh. Wenn ein Reisender die Landschaften in einem fernen Land sieht, möchte er nicht anders, als sein eigenes Land zu erinnern. Ich möchte einige Symbole symbolisieren. Nimm die Bilder regional Symbolen. Okay. Okay. Nachdem die Geschichte von Lenne und dem Otomo Hinweise Gedicht, kannst du Gebiete reisen und Fotos sammeln. Je mehr Material zur Inspiration fotografiert wird, desto wahrscheinlicher ist es, dass die Dichter Lenne und Otomo hilft, mehr Verse zu ersinnen und ihre Gedichte reibungsloser zu vollenden. Okay. Noch nicht. 4 Fotos, okay. Na dann machen wir ein paar Fotos, wa? Fotos von Besonderheiten. Also die haben uns schon eine hier oben gezeigt. Am Schrein gibt es eine Besonderheit. Klar, die Sakura-Blüten. Was? Ich kann gar nicht lesen mit der Bullshit. Bullshit. So, einen haben wir. Narukami-Kraut haben wir auch. Ebenfalls ein sehr gutes Ding. Gut. 2 Stück. Ein drittes. Ich weiß nicht, ob es hier auch gibt.
Aber ein drittes wäre ein Käfer. Ein von den Nashornkäfern. Oder ein. Hallo. Großes, schönes Etwas. Wow, das ist ein schönes Bild. Gut. Und das vierte. Ein viertes Ding. Beeren? Eine vierte Besonderheit aus Inazuma. Ich will nicht ins Inventar reinschauen. Ah! Ich weiß, der Pilz. Oh, mal diese komischen Lackpilze hier. Da unten ist einer. Was? Hier hinten? Was wollt ihr denn? Wir brauchen diese Pilze hier unten. Die Meeressporlinge, oder wie sie heißen. Perfekt. Haben wir einen. Perfekt. Gut. Lenny? Lenny McCorrick? Yes. Boah. Na, dann wollen wir mal zu Lenny. Ich hätte es lustig gefunden, ohne Scheiß hätten sie Venti einfach weggesperrt. Es hätte ich ohne Scheiß voll gefeuert. Oh, Schluck auf, nö. Verdammt! Oh. Oh, du bist es. Bist du mit den Fotos fertig? Ich hab's aufgenommen. Wunderbar, du hast meinen Dank. Lass mich gucken. Je, sowas habe ich noch nie gesehen. Ach, und dieses Bild ist wunderbar. Das scheint auch bemerkenswert zu sein. Mein Lieber, deine Fotos sind eine echte Inspiration. Vielen Dank. Ich habe versucht, verschiedene Strophen in Anlehnung an die Bilder zu schreiben, die du mir zur Verfügung gestellt hast. Ich bin ziemlich hin und her gerissen, welche ich verwenden soll. Ich bin echt ziemlich neugierig. Wenn du es wärst, welche würdest du verwenden? Als ich Abschied von der Liebe nahm, lernte ich erneut die Dinge um mich herum zu lieben. Oh. Als ich des Strebens müde wurde, lebte die Freiheit wieder in mir auf. Aha. Fremdartige Blumen zeigen ihre Pracht und verströmen einen einzigartigen Duft. Nee. Im Schutz der Rüstung aus violettem Laub, dass mein Herz nicht mehr in der Freude der Ferne schwelgt. Doch dann hielt ich den blauen Schein der Nacht in der Fremde. Mal schauen. Ich mache ein paar weitere Bilder. Was gibt's denn noch? Inazuma eigene Sachen, die er verwenden kann. Das ist bestimmt irgendwas, was man mitnehmen kann, ne? Ich muss überlegen, Inazuma hatte nicht so viele eigene Sachen.
Ich meine, klar, es gibt noch ein paar Sachen irgendwo in den späteren Inseln, aber weiß nicht, ob man das so braucht. Wenn nicht hier irgendwo Spezialität? Hm. Spezialitäten. Hier hatten wir welche. Da haben wir diese Beeren. Ah, crap, ich bin ganz oben. Er wäre gestorben. Ganz einfach nur. Hier haben wir diese Beeren. Kennen sich eigentlich A und Venti? Ich bezweifle es. Ah! Blödes Pissvieh. No, my sword. Flags fly. Your grand finale. Look at you, loser. Be still. Also ich bezweifle es, weil sie war ja nie an der Front in dem Krieg. Und... ist noch einer? Ja. Sie war nie an der Front im Krieg, bis der Krieg dann vorbei war und sie die Leiche von ihrer Schwester gebunden hat. Weiß nicht. Möglich. Ah, mal eine Frucht. The passenger ship from Lila that we're supposed to meet should be arriving soon. Let's go to the docks. Bruh. You Nee. know that Shincho will be on board, right? So we should be careful not to say anything about the stolen novels. Was war das? Gestohlene Bücher? Ich glaube, es hackt. Aus hackt hier. Ja. Spezialität aus Inazuma. Es gibt noch ein paar andere Sachen, die ein bisschen interessant sind, die man theoretisch reinnehmen könnte. Müssen wir überlegen. Mir würde einfallen, die kleinen Dinger hier vorne auf der Insel, diese Unagi. Und... Ah, hier fällt mir auch was ein. Das Erz. Und wo haben wir das Erz denn? Hier haben wir ein Erz. Was? Zählt das nicht? I'm here. Als ob das Erz nicht zählt, ich bitte euch. Die Insel muss ich weitermachen, damit der Donner aufhört. Ach, du meinst die Katzenquest oder was? Ach. Mir egal. Ah, geht doch. Es gibt so viele Quests, die ich noch offen habe, ist der Hammer. Ich bin einfach zu faul, die zu machen. Das ist wie in WoW, habe ich auch noch mega viele Sidequests offen, die ich nicht gemacht habe. Gut. Gab es hier noch irgendwas Besonderes? Nein. Nein. Die Kollegen zählen aber nicht, ne? Okay, dann gehen wir mal
in dem Bereich hier. Und schauen, ob ich ein paar von diesen Dingen finden kann. Jetzt Seegras? Nee, oder? Moment, Seegras könnte zählen. Nee. Oh, fuck off. Oh, das ist schlimm. Okay, fuck it. Oh, die sind alle immun, so eine Scheiße. Mein ganzes Team ist gegen aufgebaut. Na, herrlich. Ich lasse sie mal in Ruhe. Ich bin eigentlich auf der Suche nach... Oh, goddammit. Ich bin auf der Suche nach... Wo haben wir sie denn? Da! Da sind welche. Da vorne ist einer. Da ist doch einer vorne. Die verstecken sich, die Viecher. Dann müsste ich mal mein Team ändern. Da. Ach, ich hab das Team nicht gewechselt. Die rote Blume für Sarah, ja. Oh, die zählen nicht, oder was? Warum zählen die denn nicht? Hm. Das ist aber komisch. Ansonsten noch die Perlen da unten. Also wenn die Dinger nicht zählen, was ich komisch finde, weil es ist dasselbe Scheiß eigentlich wie die Käfer, dann haben wir noch die hier oben, die Perlen, Thema Enkanomie zählt nicht. Oh, dann brauchen wir nur hier vorne ein Bild machen von der Perle. Möglicherweise weiß ich, wo die ganzen Perlen zu finden sind. Ich habe einige sammeln müssen. So. Perlu. So. Haben wir und die rote Blume für Dingens da hinten. Also ich gehe mal davon aus, weil wir nur Sachen aufnehmen können, die Charaktere zu aufwerten brauchen, dass wir, dass ich dann halt die Sachen durchgehen muss, die Charaktere halt brauchen zum Aufwerten. Das Talmark ist dabei. Da wäre dabei der Pilz. Der Pilz. Der Käfer. Die Kirschblüten. Die Frucht. Die haben wir. Wieder Kirschblüten. Und... Perle. Und die rote Blume. Sie ist die einzige, die rote Blume braucht, richtig? Hm. Interessant. Und wenn man bei ihr will, ebenfalls die Dingens. Die rote Blume.
Immer eine. Und von dem Bild. Es sei denn, ich habe eine Charaktere nicht, die das Bestimmtes haben wollen. Gut. Das müsste alles gewesen sein. Nachher, wenn ich gerade schon mal unterwegs bin. Was? Oh, ich kann das nicht machen? Oh, Bro, ich kann nicht mal in den Teapot gehen. Mies. Ich wäre sonst mal in den Teapot gegangen, hätte mal kurz mein Level gecheckt. Denn man kann ja leider momentan die Charaktere nicht wechseln, was ein bisschen doof ist, aber halb so wild. Ich habe momentan einen Charakter, der Level 10 da drin ist, den ich nicht rausnehmen kann. Oder 2? Weiß nicht, ob ich... Ich weiß nicht, ob ich sie drin habe in der Liste aktuell. Mal schauen. Ich habe sie aufgenommen. Fotos, wunderbar. Gut, dann schauen wir mal. Also. Fünf Dinge haben wir zur Auswahl aktuell. Als ich Abschied von der Liebe nahm, lernte ich erneut, die Dinge um mich herum zu lieben. Als ich des Strebens müde wurde, lebte die Freiheit wieder in mir auf. Doch dann hielt ich den blauen Schein der Nacht in der Fremde. Für das Leuchten von Lampenkraut. Plötzlich wurde mir klar, dass die unsichtbare Brise war, die mich von den Ufern der Heimat trieb. O Zeit wandelst alle Klagen in trockene Gebeine und lässt dich von schillernden Perlen zurück. Seit mein Herz nicht mehr in den Freunden der Ferne schwelgt, bleibt meinen Ohren nur der Gesang des dünnen Grases. Im Schutz einer Rüstung aus violettem Laub verbirgt sich der stille Segen einer fremden Gottheit. Fremdartige Blumen zeigen ihre Pracht und verströmen einen einzigen kleinen Luft. Also entweder das da oder das. Was würdet ihr denn nehmen? Ich tendiere zu dem... ich tendiere zu einem von den beiden. Aber Gewinn und Verlust, das klingt eher so nach dem. Bei Gewinn und Verlust. Das klingt nach Gewinn und Verlust irgendwo. Man verliert was, aber kriegt eine schillernde Perle zurück. Aber das passt nicht von der Zeit her, also mit der Zeit zur Sache. Ich nehme das hier. Ja. Die Struktur der beiden Verse entspricht am ehesten der von vorangegangenen Verse. Der Klangschema ist beim Vorlesen gut. Junger Mann, du hast wirklich ein gutes Auge. Tomo, dass sowohl du als auch unser neuer Freund hier diese beiden Zeilen sehr schätzen, lass sie uns verwenden. Junger Mann, ich danke dir mal für deine Hilfe. Okay, cool. Was noch mehr? Was noch mehr? Teil 2. Warte bis zum nächsten Morgen, 8 bis 12 Uhr. Dann wäre das alles durch. 8 bis 12 Uhr. Das am Krauting hätte vielleicht auch gepasst.
Pling hat's gemacht. Hallo, junger Mann, der perfekte Moment. Lenny und ich haben gerade an einem neuen Gedicht gearbeitet. Brauchst du meine Hilfe, um wieder eine Inspiration zu bekommen? Ah, das ist richtig. Unter Otomos Anleitung habe ich ein weiteres Gedicht im Inazuma-Stil verfasst, obwohl ich zugegebenermaßen ein ziemlicher Amateur bin. Das Thema des Gedichts ist Freundschaft. Und tatsächlich können wir beide nur bedauern, dass wir uns nicht früher getroffen haben. In einer der Zeilen, die ich schreiben möchte, geht es um Tiere, die in Gesellschaft miteinander durch die Landschaft streifen. Oh. Da dies ein Gedicht über Inazuma ist, müssen wir uns auf Geschöpfe beziehen, die es nur in diesen Landschaften gibt. Wir sehen ziemlich oft Tiere, die es nur in Inazuma gibt. Ob sie nur laufen oder fliegen. Tiere, okay. Füchse beispielsweise. Aber da sie alle in der freien Wildbahn auftauchen, lass uns losgehen, sie suchen. Ich stehe in einer Schuld. Dann hilf mir bitte 4 Fotos von verschiedenen Tieren aus Inazuma zu machen. Ah, ja. Okay. Tiere in Inazuma. Uff. Ah, wie viel haben wir denn gerade? Hm. 4 Tiere. Wenn man davon ausgeht, dass diese Käfer dazu zählen, dann würde ich wahrscheinlich am ehesten ein Bild von einem Fuchs machen. Das sollte nämlich gehen. Den hier. Ja, funktioniert. Ah, ich brauche insgesamt 4. Uff. Was sind noch für Tiere? Das zählt definitiv nicht als Tier. Aus Inazuma, oder? Oh mein Gott, das zählt. Was? Marsch zählt das. Beschiss. Im Namen des Volkes geht folgendes Urteil, das ist Beschiss. Dass das zählt. Okay. Zählt halt. Okay. Tiere aus Inazuma. Füchse haben wir hier. Boah. Der Boss da oben. Oh Gott. Ich hoffe, die meinen keine Gegnerarten. Aber die können damit die Dinge hier meinen. Die Onigiri hier oben. Frage ist nur, wo ich noch welche finden kann von den Viechern. Ich weiß nämlich nicht, wo ich die alle finde. Nämlich echt wenig. Wo finden wir denn ein paar von diesen kleinen Schlangen? Ah, Tanuki. Ja gut, Tanukis gehen vielleicht. Oh, die fliegen weg. Das ist doof. Im seichten Wasser sind die immer. Ich glaube, ich habe die alle hier vorne mitgenommen, außer einen, der ist abgehauen. Vielleicht? Ah, ich habe Glück. Ein ist noch da. Oh, ihr blöden Hillit-Schulz. Ich glaub's ja wohl. That was uncalled for. It's my lucky day. Think you can get away? Here we go. Let me sleep a while. Fire it up! I'm out of here.
yourselves. Check this out. Das kann ein bisschen dauern. Supporting fire. Yahoo! Fire it up. How's this? Judgment! Light. Gotta dash. I'm not in the Oh, come mood on. for this. Don't get too close. How's this? You can't run. Fire it up. Judgment! How's this? To the very. Yeah. Shiver! You can't run. So. Die aus dem Weg geräumt. Tanuki, ja, mit dem Tanuki wirst du wahrscheinlich recht haben, dass ich fotografieren sollte. Aber eigentlich wollte ich hier mein... Da ist er! Yay, mein Freund ist wieder da. Mein Mittagessen wollte ich fotografieren. Oh, ist das nicht niedlich. Mittagessen. Gut. Was gab's denn noch für Tiere? Ansonsten. Ich überlege mal. Tiere. An sich Drachen, ne? Hier ist Schlange. Im Kampf kann ich ja keine Bilder machen, das heißt, es dürfen keine Katzen vielleicht. Wirklich? Du wusstest nicht, dass bei Sayo nicht abbauen. Das ist Sayos besondere Fähigkeit. Juhu-Stil. Leise Schritte. Kann sich allen möglichen Lebewesen nähern, ohne es abhauen. Alles, was unter Lebewesen zu finden ist. Siehst du? Katze. Katzen zählen nicht, okay. Weil Katzen keine Tierchen sind, die Inazuma only sind. Mal überlegen. Ansonsten nehmen wir auf der Insel, glaube ich, nix. Gibt's nur die Tanuki, ne? Oh, habe ich irgendwas vergessen, was existiert? Immer noch die Käfer. Die Käfer muss ich immer noch fotografieren. Erneut, meine ich. Ich brauche einen Tanuki. Ist sie nicht normalerweise immer auf dem Weg oder so? Da vorne ist einer. Wupp. Gut, 4 Bilder haben wir. Fehlt nur 1. Oh, eine Scheibe. Make my escape. Verdammt, wo ist denn diese... Wo haben wir denn so einen blöden Käfer an der Wand noch sitzen? Can't touch me.
Hier gibt es bestimmt einen Käfer. Irgendwo. An dem Baum. Da ist einer. Das ist eine Nummer 5. Der zählt nicht. What? Die zählen nicht, die Käfer. Ich glaub's ja wohl. Ah. Okay. Dann schauen wir mal. Wahrscheinlich ist die richtige Antwort, aber das, was bei Dingens durchkommt. Oder alles ist die richtige Antwort. Ich kann einfach uns aussuchen. Hallo. Bitteschön, Bilder. Ich glaube, ich weiß, was ich schreiben soll. Verschiedene Strophen geschrieben, die Bilder passieren. Naja, mir fehlt eine Inspiration, keine Ahnung wie. Wie zauberhaft, dass wir uns vom allerersten Moment an schon so gut verstehen. Wie schön, dass wir uns wie alte Freunde Hände reichen. In der Nacht erzählen wir uns Schauergeschichten, die uns richtig schaudern lassen. Zusammen bewundern wir die Sterne, die mit 1000 Strahlen funkeln, bis unsere Mäntel dicke Tautropfen tragen, die wie Diamanten glitzern. Cool. Das mit den Schaugeschichten ist komisch. Ja. Wir alte Freunde Hände reichen, reitend auf den Sommerwinden, albern wir herum und lachen laut. What? Lastlos und lustvoll bereisen wir alle Ecken der Welt. Ah. Wie schön, dass wir uns wie alte Freunde die Hände reichen. Lastlos bereisen wir alle Ecken der Welt. Zusammen bewundern wir die Sterne. Uff. Also. Was können wir noch für ein Tier fotografieren? Wir haben die Füchse. Wir haben die Tanuki. Wir haben die Unagi. Gibt's denn dann noch für Tiere, sag mal? Ach, und die, Dings haben wir auch, die Dingeskäferchen. Kristall. Dinge. Was gibt's denn noch für Tiere hier in der Welt? Die da passen? Die Vögel? Die Raben vielleicht, wa? Oh, come on. Nö. Da vorne sind die Raben. Immer da vorne rum. Wo sind die denn? Raben. Oh, da waren Raben. Damn it. Sieht man nicht die Viecher, wenn es dunkel ist. Oh. Wo finden wir noch mehr Raben? Oder respawnen die vielleicht sogar?
wird schon wieder was fallen lassen. Oh. Tagebuch von Roland? Wo kann ich das als hat? Wo haben wir hier einen Rabe? Oder kann ich die Statuen fotografieren? Nee. Wildschweine. Ne. Ich bin mir ziemlich sicher, eigentlich sollten wir noch irgendwo was haben an Tierchen hier. Ich hoffe, dass die Viecher zurückkommen. Das war der einzige Ort, wo ich weiß, wo es Raben gibt. Na, das war ein Fink. Can't catch me. Nach den Bäumen vielleicht? Nee. Ja, der Vogel mir aber eben abgehauen ist. Ich weiß halt nicht, ob die respawnen. Ich dachte, die sitzen als da vorne. Ich dachte, sie sitzen hier. Und nicht da hinten. Nee. Wo haben wir es denn, sag mal? Eigentlich müsste die ganze Insel voll mit Raben sein, mal ohne Mist. Doch quasi die Rabeninsel. Kranich? Der Kranich ist kein besonderes Wesen aus Inazuma. Kranich ist auch in Liyue unterwegs. Und stellenweise sogar in anderen Gebieten. Hier nicht einer sein. Schwierig knifflig. Und diese Naruto-Musik hilft auch nicht. Ich sagte ja gerade, vor mir sei einer. Was? Oh, ach, nö. Lasst mich in Frieden, ihr Scheißviecher. Wenn ihr rankommt, habe ich einen Raben gefunden, der ist weggeflogen. Nee. Das ist ein Rabe.
Ah, es funktioniert. Nice. And away I go. Got him. Gut. Das war knifflig einzufinden. So. Oh, verdammt. Ich bin zur passenden Uhrzeit hier, ich glaub's ja wohl. Na. Wie? Hi there! You must be visiting from Liyue to participate in the Iridori Festival. We'll be your guides and we'll take you onto the island. God damn it. What's GQ? Huh? Is it Paimon or have we met somewhere before? Yes, in fact we have. I'm Shu from Feiyun Commerce Guild. Aboard this ship we have calligraphers, painters, and even players of Theater Mechanicus. The inventor of Theater Mechanicus previously came to the Feiyun Commerce Guild seeking investment. Although the guild manager was not interested, the Master still wanted to support them. We heard that they'd be demonstrating the game and letting people try Theater Mechanicus at the Iridori Festival. So the guild manager instructed Master and I to take the opportunity to come to Inazuma and investigate the product's potential. Oh, speaking of which, where's the young master? Master, he's, Whoa! Xingqiu's just sitting there, sound asleep. What? Oh. It's the Traveler and Paimon. I presume you are guests in Inazuma as well? It seems fate has destined our paths to cross once again. Oh, we aren't actually guests. We're actually guides for the Iridori Festival. Ich hab das Gefühl, dass du ein bisschen aus Fugen geraten bist. Ja, also Jetlag. Please, no need to worry. I was a little too caught up in a novel on the voyage here. When I finally realized what time it was, the first rays of dawn were already peeking over the horizon. Yes, now that we've arrived, the Kanjo Commission will likely wish to inspect our invitation letter. Let's keep it in hand, shall we? Huh? That's odd. Was? Was denn? There was a piece of paper underneath my bag. Strange. I don't recall seeing it there before. Ooh, let Paimon have a look. Oh, toll. Farbenpracht der 5 Kasen. Aoi no Okina. Als ich jung war, glänzte ich im Bakofu, aber im Alter bewundere ich die Schatten der Kiefern im Mondlicht auf dem Innenhof. Ich wollte keinen Ungehorsam begehen, aber mein Leben war nun einmal bedroht. Ich hatte es eilig, das alte Gedicht zu finden und versteckte die Reste der Manuskripte voller Angst in meinem Arm. Aha. Ich kenne den Grund dafür nicht. Es liegt alles an den befremdenden geheimen Gästen. Ich erinnere mich immer auch an das Gedicht und an Akahito, sodass ich weiß, wie traurig es ist, verbannt zu sein. Und zu werden. Oh, there's no doubt about it. It's from the same series as the story we found before. Even the handwriting looks exactly the same. The story you found before? Oh yeah, in the warehouse down by the... by the poem hunt competition. Yeah, that's it. A friend of ours is on Rito to paint portraits of the 5 Kasen. You know, as part of the Iridori Festival. Poetic stories about the 5 Kasen have been hidden in various places nearby. If you can find one of the stories and give it to this friend of ours, then there's a chance you'll become the model for the next portrait. Wait a moment. So you mean that... Wir wurden verdächtigt. Das war eine schlechte Geschichte. Wir wurden verdächtigt. Hey, it's hard coming up with stuff on the spot like that. There's a chance of meeting Calx in person? Huh? Ja, ja. Yeah, you could say that. Really? That's wonderful! I knew that Calx would attend the Irodori Festival, but convincing my father to let me come to Inazuma was proving to be quite the high hurdle.
I had to really rack my mind to come up with the excuse of evaluating the investment value of Theater Mechanicus. Just a few days later, word then came that Calx would be busy painting portraits of the 5 Kassen during the festival. It is a most rare opportunity for both Calx and I to be in Inazuma together, but it seemed he would be too busy with the portraits to meet with me. So, I felt quite disappointed for some time now. Aww. Don't worry, Shinjo. Even though Calx has work to do, he still has time to see friends. We can take you to see him right now. Also, we heard that Calx did illustrations for your A Legend of Sword novel. Ah, so you've already heard. To be honest, my works have drawn little interest in Liyue. However, the novels are selling quite well in Inazuma with the help of Calx's beautiful illustrations. Calx is not only a skilled artist, but he also carries out his craft with great alacrity. I heard that it took him merely a few hours to finish the illustrations for the latest chapter. But when I looked at the art, the brushwork did not even look the slightest bit rushed. His work is truly exquisite. Oh my, I was beginning to get carried away there. Let us depart, quickly now. Luckily, the idea of meeting Albedo managed to draw Shincho's attention and keep the situation under wraps. Let's just hope we don't let anything slip while meeting Albedo. Mann, Paimon wäre fast doof genug gewesen. Was die blauen Blumen hinterlassen haben. Doof, dass es genau im Teleportpunkt ist, das Ding. Das ist so schrecklich. Hey, das ist ein Bild. Ja, ein Stück Papier. Okay. Ich wollte aber erstmal die andere Quest machen. Oh, come on. Denke ich, na fest, ist ja grausig. Leute, ich hab da Zeug. Yes, bitteschön. What? Das hat nicht gezählt. Why? Was fehlt mir denn bitte noch für ein Vieh? Das kann ich ja gerade nicht sein. Füchse, Tanuki. Raben. Fuck. Was für ein fröhliches Drecksvieh hat mir denn noch gefehlt jetzt? Wir haben hier Füchse, wir haben hier Tanuki. Da ist nix. Da ist nix. Da haben wir diese Onigi, Onigani, was auch immer. Aber hier noch irgendwas im Feldlager? Wir haben bestimmt noch irgendwas. Aber die Zähne diesen Käfer anscheinend nicht. Was ich nicht nachvollziehen kann, weil der Käfer ist ein ganz anderes Tier. Nur nicht, was Essen gibt, wenn man es umhaut. Von hier müsste es gehen, wenn ich ein Bild machen will. Dass die Bayern Meister sind, ist mir scheißegal. Ganz ehrlich. Ne, kein Bild machbar. Das ist mir sowas von Latte. Das ist so langweilig, wenn die in der Liga da rumgurken, ja. Das ist nicht mehr schön. Was macht diese Saison nicht mal ansatzweise irgendwo einen Gegner, der irgendwo ansatzweise stark genug war? Ohne Schalke und Bremen in der Liga ist das halt echt arschlame. Das ist halt wirklich kein Verein, der den irgendwann mal auf den Zahn fühlen kann. In irgendeiner Art und Weise. Habe ich da unten was vergessen? Wir wetten, dass das irgendwann in der Stadt drin ist. Irgendein Lebewesen in der Stadt. Was? Ach, der Typ. Oh, come on. Oh Gott.
Haben wir später Dinge. Wo haben wir denn da was? Bestimmt irgendwas, das man nicht fotografieren kann. Ich kann mir nicht vorstellen, dass man den nicht fotografieren kann, wenn es um Tiere geht. Das ist halt voll Arsch. Es sei denn, es zählt schon, weil ich ihn einmal fotografiert habe, aber nope. Kein Aufwärtsmaterial. Gab es nicht irgendein verkacktes Lebewesen? Irgendein Lebewesen in diesem blöden Kabuff hier? Was man mitnehmen würde? So ein Bild? Das kann nicht der Kranich sein, ganz ehrlich. Ich wüsste nicht, wie man den Kranich aufnehmen soll. Die Dinger hauen so schnell ab. Man kann nicht mal ansatzweise in die Reichweite gehen von denen. Um die aufzunehmen im Bild. Aborgen. Was ist diese letzte? Ich meine, an sich brauche ich es ja nicht machen, ne? Ich will trotzdem nur... Hey, oben ist ein Käfer. Ich will es trotzdem nur herausfinden, was es ist. Und dafür lassen wir gerne Zeit. Ich meine nicht zufällig Fische, oder? Make my escape. Fische können mir ehrlich gesagt nicht vorstellen, dass sie die meinen. Hi Niklas. Es gibt ein Fisch. Eine Art von Fisch gäb's, die Inazuma only ist. Aber um die ranzukommen, muss man halt ein ganzes Stück fahren. Ich muss mal den Kranich aufsehen da vorne. Oh mein Gott, was? Vor mir? Was ist da vor mir? Die Krabbe? What? Na. Ehrlich? Das ist ein Joke. Das muss ein Joke sein. Wouldn't gliding be faster? Oh, das war scheiß. Mal schauen. Die Fische sind auch Inazuma only, oder? Sehen die? Oh mein Gott, die zählen. Ich glaub's ja wohl. Wow.
Okay. Das sind alle 3. Die sind allesamt. Das ist der Hammer. Okay. Habt ihr was? Ja, bitteschön. Jawohl. In Saus und Braus ziehen wir zusammen durch die Straßen. Das nehmen wir. Das ist gut. Yeah. Wenn Lenny und ich uns getroffen hätten, als wir jünger waren, hätten wir uns vielleicht über wie die Krebse und Eidechsen draußen ausgetobt. Junger Mann. Da du sowohl als auch Tomo diesen Satz, du als auch Tomo diesen Satz lieben, lassen Sie es verwenden. Denn das Gedicht hat die Bilder und die Bilder ergänzen sich gut. Wie gesagt, wird das Gedicht immer bewegender, wenn man sich gleichzeitig die Bilder ansieht. Ehrlich zu sein, habe ich auch ein Gedicht geschrieben, dass ich morgen vielleicht deine Hilfe brauche. Soll ich ein paar Fotos machen? Lass uns morgen genauer darüber reden. Okay? Nächstes Mal. Inazumas Gedichte beschränken die Anzahl der Wörter, die in einer Zeile vorkommen dürfen. Da wird sehr auf die Länge jedes Wortes geachtet. Und die Geschichte, die dabei entstehen, sehen nicht nur entsprechend aus, sondern haben auch einen einzigartigen Stil. Abgesehen von der Länge der Wörter und Sätze lieben die Dichter von Inazuma auch Naturschauspiele wie Schnee, den Mond und Blumen. Aber nur wenige von ihnen schreiben über Freiheit oder den Wind. Ich habe vor, darüber nachzudenken, wie wir den Inhalt unseres Schreibens erweitern können. Wer weiß? Vielleicht schalte ich damit eine neue Welle der Inazuma-Poesie. Ach, ist das so? Wie gern würde ich über dein neues Werk gleich sehen. Ah ja. 8 bis 12. Let's go. Oh, das war nicht angenehm für den Hals. Ach, ihr könnt mir glauben, ey. So ein Schmorn. So, Teil 3. Da bist du ja. Lenny schrieb gestern von unseren Bedauern, dass wir nicht früher getroffen haben. Und deshalb möchte ich heute ihm auch ein paar Verse schenken. Eine Ehre, solche Geschenke anzunehmen. Ich bin zwar schon ein alter Mann, aber nachdem ich in den letzten Tagen Freunde aus Mondstadt kennengelernt habe, bin ich sehr daran interessiert an der Stadt. Schließlich habe ich in Anlehnung an die Baden von Mondstadt geschrieben und der Vers wird auch einige der Landschaften dieses Landes erwähnen. Leider war ich nie in Mondstadt, aber könntest mir helfen, ein paar Fotos vom Mondstadts regionalen Besonderheiten zu machen. Ja. Wenn das so ist, zähle ich auf dich. Genau wie in den letzten Tagen reichen 4 Bilder aus. Okay. Mondstadt also. Mondstadts Besonderheiten. Da kenne ich ein paar. Fangen wir hier oben an. Fangen wir hier oben an? Ich überleg gerade. Gibt es da Besonderheiten da oben? Fällt gerade keine ein, die da oben rumgucken. Oh. Schmetterling. Keine Besonderheit aus Mondstadt. Eichhörnchen, na. Hier war da mal ein Löwenzahn, oder nicht? Eigentlich ein Löwenzahn. Ich meine, hier war ein Löwenzahn irgendwo. Ich meine, den finden wir auch woanders. Besonderheiten Mondstadt. Okay. Machen wir was anderes. Gibt es so eine Orten, wo ich weiß, wo Besonderheiten sind. Ah, hier unten am Fluss. Da sind Besonderheiten. Hier drumherum sind Besonderheiten. Hier oben und dort.
Oh, schon mal eine. Gut, haben wir eine. Das ist das Besonderheit von Mondstadt. Nee. Nee, Enten zählen auch nicht. Schade. Ah. Goldfischratte. Ist Goldfischratte Besonderheit vom Mondstadt? Ohne Scheiß. Nö. Dann was ist das andere? Eins von diesen Wasserkräutern ist eine Besonderheit. Ich weiß noch nicht, wie die heißt. Und ob ich sie irgendwo finde. What? Doch voll getroffen. Drecksvieh. Oh. Na gut, gehen wir dann hier oben zur Sterngreifklippe. Da haben wir Cecilias. Damit können wir auf jeden Fall was anfangen. Wouldn't gliding be faster? Klappe. Ah, da war Löwenzahn. Löwenzahn. Dip, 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 dip. Ach, das Ding schon wieder. Na komm, geh in den Himmel. Ach, hier vorne auch direkt die Lampen. Perfekt. Here we go. So. Wir haben so eine einzelne. Ah, das ist schönes Motiv mit der Stadt im Hintergrund. Da. Das ist ein schönes Motiv. So, haben wir 4 Stück. Aber ich bin mir ziemlich sicher, wenn wir hier oben hingehen und dort ein Foto schießen, kriegen wir bestimmt noch eins. Da stand gerade was zu der Wüste. Da vorne ist das Zeug. Jahre wer bla bla bla. Mare Giave oder so. Diese Wüste ist sau interessant. Gut. Wouldn't gliding be faster? Sau interessant aus einem Grund.
Sie ist... wir wissen nicht allzu viel zu ihr. Wir wissen am Anfang des Spiels von ihr. Sehr, sehr, sehr früh. Aber wir haben nie... seit langer Zeit nichts mehr dazu mitbekommen. Kam es letztens wieder erst auf. Es wäre also möglich, dass wir bald irgendwann mal dahin gehen. Wouldn't gliding be faster? Aber sie haben gesagt, das ist irgendwo eine Wüste aus Asche oder so. Schwierig. Sind Äpfel Besonderheiten aus Mondstadt? Nee, ne? Nee, ich wollte sagen. Ich weiß noch eine Besonderheit aus Mondstadt. Haben wir mal ein Haus hier? Da ist noch ein Pilz an der Seite. Der Monapilz. Da haben wir einen. Gut. Karotten sind keine Besonderheit, ne? Nee. Let's play. Oh, der ist erbellert. RIP. Das waren jetzt wie viele Besonderheiten? 6 Stück? Könnte schon reichen. Gehen wir zum Rüber. Aber mehr fallen mir aus wirklich nicht ein. Bitteschön, Bilder. Hier mein Entwurf, geschrieben nach den Bildern, wie du so mitgebracht hast. Okay. Oh mein Gott, mir fehlt eins. Okay. Dann wäre das Einzige, was mir noch einfallen würde. 1000 Drachengrad. Eine Besonderheit. Und zwar ein Drachenzahn. Falls das zählt. It's really easy to... Judgment! I'm out of here! Oh, das zählt nicht, bro. Gut. Wenn der nicht zählt, dann das Erz vielleicht. Das Erz ist nämlich, müsste eine Besonderheit sein. Auch nicht. What? Oh Gott, wir hatten früher eine Liste gehabt, wo wir es brauchten. Um die Besonderheiten alle zu sammeln. Besonderheit aus dem Mondstadt. Hey, da ist ein Schneewiesel. Habe ich eins von denen? Moment. Handbuch. Ich habe doch keinen Schneemarder. Oh, den fange ich mir. So, Besitzer. Neues. Okay. Besonderheit vom Drachengrad. Shit. Was ist denn noch eine Besonderheit hier? Was gibt's denn hier nach schön für Besonderheiten? Es ist mir eingefallen, wer hat das
das Erz gewesen oder das Drachenzahnzeug. Aber ist es nicht. Ach, Walbeeren. Und Wolfshaken. Ah, natürlich. Walbeeren und Wolfshaken, habe ich vergessen. Die gibt's ja auch noch. Ja, gut. Ich hätte einfach ins Inventar schauen müssen hier. Da sieht man sie alle. Ich habe alle Regionalbesonderheiten mitgenommen aus Inazuma. Und 9 Stück. Liebe fehlt dann noch. Die hat auch ein paar. Das haben wir, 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 das haben wir. Die Beeren fehlen halt noch. Wolfshaken und Walbeere. Walbeeren finden wir hier oben ganz viele. Wolfshaken sind alles da unten. Da ist ein Laufweg. Sollten sie allerdings schon hier unten finden können. Ich putze dir gerne mal den Berg runter. Lederchen. Wow. Bam, bam, bam. Ah, haben sie schön versteckt. Ich brauche die gar nicht groß zu fotografieren. Und das andere sind die Walbeeren, die sind da oben. Beziehungsweise hier. An sich müsste eins von beiden reichen, aber wir nehmen alle mit. Walbeeren hängen an einem Busch und sind in mehreren Dingen verfügbar. In so kleinen Clustern. Also findet man eine, findet man alle. Sind zu 4 oder zu 5 immer. Sehr praktisch nebenbei. Muss man sich nicht dumm und dämlich suchen. Alter, von wo? Von da unten? Ah, da vorne sind Bären. Weiter pennen welche. Haben wir hier oben eigentlich noch welche? Gott, da ist dieser Drecksturm. Gut, haben wir es. Doch, haben wir es doch. Perfekt. Bitteschön, Bilder. So. Also, mein Freund, wirf noch einen Blick auf die Berg Sakura, als nipptest du zum ersten Mal an einem Becher köstlichen Weins
Bewundere ihre ewige Eleganz und Finesse. Also, mein Freund, wirf noch einen Blick auf den Berg Sakura. Als verschlucktest du deine allererste Wildfrucht, so würdest du nie wieder den herben Geschmack vergessen. Boah. Also, mein Freund, wirf nur einen Blick auf die Berg Sakura, als läsest du zum ersten Mal eines schönen Liedes, den Text eines schönen Liedes, bewahre sie im tiefsten Herzen oder hänge sie hoch in den Sternenhimmel. Das klingt eigentlich gar nicht mehr so schlecht hier. Oh Gott. Erstmal als allererste Wildrufen. Als versuchest du zum ersten Mal den Spuren des Windes zu folgen, begibst du dich auf eine Reise ins Ungewisse. Nö. Erinnere dich an die erste Blume, die du gepflückt hast. Diese prächtig wie eine fleischige Frucht aussah, als entbrannte dein Herz im Anblick einer jungen Dame? Okay. Als erklommst du in jungen Jahren einen steilen Berg, die dir die überwältigende Aussicht auf ewig in deine Träume eingebrannt. Was? Eingebrannt, was? Okay. Ich bin das erste. Ja, Wildfrucht. Die wilde Frucht spielte auf die schmerzhafte Erfahrung an. Es ist keine freudige Erinnerung wie der erste Geschmack von Wein oder das erste Lesen eines Gedichts, aber sie hinterlässt dennoch einen tiefen Eindruck. Otomos Gedicht hat die übliche Form des Inazuma-Gedichts wirklich durchbrochen, aber es enthält auch seinen ursprünglichen Stil, um alle möglichen unvergesslichen menschlichen Erfahrungen zu schildern. Vielleicht will er damit sagen, dass Mondstadt und Inazuma zwar sehr unterschiedlich erscheinen, aber doch eine gemeinsame Ästhetik haben. So wie wir beide, obwohl wir aus verschiedenen Ländern stammen und uns als Dichter verbündet haben. Wie schön, dass du die Gefühle hinter dieser Verse so schnell erfassen konntest, obwohl du noch so jung bist. Früher habe ich nicht an die Idee geglaubt, dass man Freunde unterschiedlichen Alters finden kann. Aber jetzt weiß ich, dass sie wahr ist. Was eine freudige Wahrheit das ist. Und du hast uns geholfen, all das zu verwirklichen. Das muss Schicksal im Spiel sein. In der Tat, die Reise in Inazuma war wirklich wellig. Aber das ist schon jetzt egal. Wenn ich in der Mondstadt zurückkehre, werde ich mich an alles erinnern, was ich hier in Inazuma gesehen habe. Das ist auch den Bildern zu verdanken, die du mitgebracht hast. Ich hoffe, dass wir uns eines Tages wiedersehen werden. Das werden wir. Oh, Lenny. Cool. Ist das dann der letzte Teil gewesen? Teil 3? Ende? Abschluss? Nice. Cool. Noch einen hätte ich nicht mehr machen wollen. Aha. Das mal shit. Gut. Heimweh. Freundschaft. Abschied. Ah. Cool. Dann können wir jetzt zum... Oh Gott, zum Theater. Warum muss ich das bitte tun? Oh, die machen Ständergang. Ständergang auf dem Markt. Verfallen wegen Klee. London Octoman. Yes. Yes. Einer hat's verstanden. Was die blauen Blumen hinterlassen haben. And away I go! Traveler, Paimon, how are you? And who is this accompanying you? Guter Freund aus Liyue. You must be Calx. It's a great pleasure to finally meet you. I am the author of A Legend of Sword, forgive me. It's rude of me to introduce myself by my pen name when meeting in person. Please, call me Xingqiu. And you may call me Albedo, then.
No, no. That would be most improper. Why not? Seeing as we're both friends of the Traveler, it'd be more convenient for us to use our real names. Besides, we've already corresponded with each other many times before. In fact, I feel a bit self-conscious seeing you act so politely. Ich find's lustig, wie er anmerkt von wegen, oh, wir kennen uns alle so gut, warum nennst du ihn beim richtigen Namen? Und nennt uns dann aber den Traveler, anstatt irgendwo zu sagen, Eva, ja? Bullshit, Junge. Bullshit. It's not just you, Albedo. We haven't seen Shinjo act this awkward before either. Augenöffnend. Wieder was gelernt. You guys, it's certainly not good taste for you two to be teasing me like that. Oh, by the way, we happened to find a story from the poem hunt competition at the docks. I heard that you are collecting them. Poem hunt? You know, that thing where we have to find pieces of paper with stories of the 5 Kassen? Venti found one, and then he was allowed to be a model for one of your portraits. Huh? Oh, yes, that's right. Bitteschön, der Zettel. Oh, I understand the story now. Thank you. It's very helpful. Splendid. Though, I'm still piecing together the story myself. Would you kindly explain it to me in more detail? If all of you are free, why don't we discuss this over a meal? Well, about that. Do you have other plans, Shinjo? No, not at all. Speaking of dining, Shimura's unagi chasuke is quite delicious. Would you like to go there? Shimura's? Unfortunately, today is a bit windy. How about Uyu Restaurant instead? That's perfectly fine with me. But I must first unpack my luggage. Let's meet later at Uyu Restaurant. Okay. Something didn't quite add up just now. Huh? No way! Paimon thinks we acted well together. Did we say something we weren't supposed to? No, Paimon, I'm not referring to us. Traveler, what are your thoughts? Ja, Shinkyo ist mir ein bisschen suspekt. Huh? Shinjo's suspicious? Hey, what are you two talking about? Paimon, you read the poem, right? Although it may seem confusing to Shincho on its own, what if we read it together with a previous poem we found? Read them together? Let's see. Suiko lost Aoi no Okina's poem in a drunken stupor. So, Aoi no Okina recovered the poem and gave it to some mysterious person. Huh? Wait a minute. Could today's story be hinting that the one who stole the latest copies of A Legend of Sword is Shincho himself? No way! That can't be right! Shincho only arrived in Inazuma this morning! And that is precisely the point of suspicion. If Shincho had only just arrived in Inazuma, how could he recommend Shimura's Chasuke? Guter Punkt. Woher zum Teufel sollte er die Orte wissen? Wieso sollte er wissen, wie ein Restaurant hier heißt, wenn er noch nie hier gewesen sein sollte? Macht gar keinen Sinn. Er ist ein Imposter. Moreover, he didn't raise any questions when I suggested another place because of the windy weather. This means he knows that Shimura's is an open-air restaurant. Are you saying that Shincho has already been in Inazuma for some time, and that he's only pretending he just arrived? Yes, that is indeed my conclusion. But how could Shincho be the book thief? His mission is to fight for justice, isn't it? There's no way he'd do something against his own ideals. Die Sache ist die, wenn ein hochgeschätztes Buch, was alle unbedingt lesen wollen, und alle wissen davon, dass es kommt, auf einmal mysteriöserweise verschwindet, dann stellt es natürlich ein großes Rätsel auf. Und dieses Rätsel ist ein Mysterium, was die Allgemeinheit interessiert. Weil sie wollen es alle lesen, ne? Was passiert? Er ist in aller Munde. Und die Leute wollen unbedingt das Buch haben.
Ja, was passiert denn dann? Mehr und mehr Leute wollen es haben. Und das ist gut fürs Geschäft. Oh. Calm down, Paimon. Even though this is the first time I've met Xingqiu in person, we've communicated via letters for some time now. I do have some understanding of his character. I think there must be some deeper motive at play here. The story also tells us that Aoi no Okina flees with a poem because of a threat. Oh? Could Xingqiu be in danger? It's difficult to say at this point. But given that Uyu Restaurant is indoors, it'll be easy for us to detect anyone following or eavesdropping on us. I think it should be safe for us to talk there. I'll be relying on your assistance to get to the bottom of this matter. Verstanden. Good. Then let's head to Uyu Restaurant. Okay. Also er meint, dass irgendjemand versuchen würde, Scheiß zu bestellen. Irgendwo so einen Scheiß zu machen. Schwierig. Schwierig. Aber wer würde ihn denn bitte blackmailen? Klingt nicht gut. Hält er ein Schild? What? Hält ihr ein Schild? Das ist ein Fanroman. Jedes Mal, wenn mich Leute rumfrage, werfen sie mir einen verächtlichen Blick zu. Das ist ungeheuerlich. Ich habe Leuten in der Warteschlange in den letzten Tagen still zugehört und festgestellt, dass ich zwar jedes Wort kenne, aber keine Sätze verstehe, die sie sagen. Oh. Fanromane. Oh Gott. Okay. Interessant. Fanartikelverkäufer. Was verkauft der? Ich bin ein Fanroman-Autor. Da ich bei den Kreisen recht bekannt war, wurde ich von dem Redakteur von Verlag Sozial angesprochen, gefragt, ob ich mir Einstellungen Originalwerken versuchen wollte. Aber nachdem ich es sucht hatte, stellte ich fest, dass ich mich nicht motivieren konnte, Originale zu schreiben. Also war ich am glücklichsten, wenn ich Fanromane schrieb. Natürlich gibt es den Leser dazu sagen, ich sei inspiriert, aber für mich ist es die Freude am Schaffen, die zählt. Ah, das ist mit vielen Leuten so. Setzen Leuten irgendwas hin. Irgendwas hin von irgendeinem eine Story, Musikstück, ein Bild oder ein Model von dem Charakter oder irgendein Videospiel. Leute werden auf der Grundlage aufbauen und dann irgendwas hochladen oder veröffentlichen und sagen, bitteschön, das habe ich besser hingekriegt als die. Und Leute sind so doof und fallen darauf rein. Ja, du hast ein Ding, wo jemand lange dran gesessen hat, ein bisschen modifiziert und auf einmal ist es so viel besser. I don't know, das klingt irgendwo blöd. Dass es so viel besser ist auf einmal. Das macht nämlich gar keinen Sinn. Du hast dir nicht mal Mühe gegeben, irgendwo von Grund auf zu arbeiten. Du bist mittendrin eingestiegen. Und wenn man mittendrin einsteigt, ist es wesentlich einfacher. Oh, das ist ja niedlich. Fuchsartikel. Niedlich. Willkommen am Stand vom Verlag Sozial, der auf Märchenbücher basiert, spezialisiert ist. Inazuma ist ja mit vielen Monsterlegenden und Märchen mit Füchsen. Tanuki und Tengu sind nicht nur in Inazuma beliebt. Wir haben in letzter Zeit auch eine Reihe an Buchbestellungen aus Übersee erhalten. Ah, Gratulation. Na gut, gehen wir ein bisschen was essen. Ab nach Inazuma City. Inazuma City, da geht alles ab. Ey. Ich wollte gerade rollen. Ich weiß nicht warum. Ich kann nicht rollen. Hui.
Hummer. I don't see anyone suspicious around. It seems clear for the moment. Let's go inside and wait for Xingqiu. Okay. Geh du voraus. This whole thing's starting to make Paimon a little nervous. What do we do? And what do we talk about when Xingqiu gets here? First, we must ascertain whether Xingqiu was already in Inazuma or not. If we can find evidence of him deceiving us, then we can use it as leverage to persuade him to tell us the truth. Since we're still waiting for him, why don't you go and chat with other guests in the restaurant and see if you can learn anything useful? Ich habe auch Hunger. Geh mal rein. Ich mache mal nach der Story mal kurz Pause. Nur was zu essen, ich habe echt Hunger. Anknurrt. Ah, Fragen nach Informationen. Meister! Hello there. What can I get for you? Ein paar Informationen zum Dessert. Hi! Do you have any special recommendations today? Why, of course. I'd personally recommend our freshly caught seafood. It's been pouring these past 2 days, so the fishing boats haven't been able to sail at all. But the weather finally cleared up today, so we have some fresh catch. So the weather at sea has been bad these past few days? It sure has. A few guests from Liyue were just telling me that their boat was heaving and rolling all the way here. They couldn't do anything but sleep the entire trip. Uff. Oh, this might be some useful information. Also irgendwann ist seekrank geworden. Oh, Alter. Oh, die dampfen noch. Ey, komm. What? Das Zeug dampft noch. Scheiße, ich hab Hunger, ey. Bruh. Hallo, Jutta. Guten Tag. The last phase of the Irodori Festival is when they release the all-new publications. The one I'm really looking forward to is A Legend of Sword. That's right. A signed first edition is going to become quite the collectible. I've got to get my hands on a copy. I've seen Genyu's signature before. His handwriting is super neat. He must be really diligent about his style. He'll be there in person on the day of the release, so we'll get a good look at him then. I hear that he's actually pretty young. Wait a minute. Did you just hear that? Not only will Xingqiu be signing novels at the release, but his handwriting is super neat? Wow, er hat eine sehr ordentliche Schrift. Ah, das dampft ja alles gut, Mann. Lecker Hunger. Albedo, what should we talk about when Xingqiu gets here? Gute Frage. Any ideas? I will try to break the ice by talking about our work on novels and illustrations. If he really is hiding something, then he might feel even more nervous than we do. If we start by talking about our work creating novels, perhaps he will lower his guard. Oh, come to think of it, Xingqiu mentioned that he'd like to thank you for finishing the illustrations on time. He said they looked amazing despite the time you had. Is that so? That is also a very valuable clue. That was delicious. Inazuman cuisine largely consists of fresh seafood, which is certainly to my liking. Ich hab Hunger. That's good. We were worried you might not have an appetite because you didn't sleep well. Now's our chance. Let's talk to Xingqiu and see if he says anything useful. Maybe we could start by asking him about the journey. Zu den Roman, die du auf dem Schiff gelesen hast, ne? By the way, Xingqiu, what book were you reading on the way here? Oh, I was reading a novel called Pretty Please Kitsune Guji. It was sent to me by my editor. Didn't you feel dizzy while reading on the ship? It was nothing I couldn't handle.
Don't forget, I'm proficient in the arts of the Guhua clan. That being said, there were quite a few people aboard who felt seasick. Well, there doesn't seem to be anything suspicious about what he said so far. Wie war denn die Aussicht während der Reise? To be honest, there wasn't much to see. Just water all around, morning to night. The sheer monotony of the trip caused everyone to grow a little impatient. So, when the peak of Mount Yogo finally appeared in the distance as we approached the islands of Inazuma, everyone crowded the deck to have a look. Objection. However, the ship sailed along at a crawling pace. It took a whole day from the time we saw the mountain peak to the time we docked. Paimon didn't catch anything suspicious so far. Na, das ist ziemlich verdächtig. Alles sind aus Deck gerannt während eines Sturms? Ich bezweifle das. Das ist ziemlich verdächtig. Oh, right! If it took an entire day to reach the docks, then it would have been pouring rain at the time they saw the top of the mountain. Ganz genau. We learned a couple of things from his account, but we still require more evidence. Let's discuss creating novels with Xingqiu. Reden wir über die Illustration. Speaking of illustrations, Albedo, I've long wished to express my sincerest gratitude for providing the illustrations in my novel. My novel didn't sell well in Liyue, so I must admit that I had some reservations regarding its potential. Yet you've consistently managed to select the most important scene of the chapter for your illustrations. This made me feel as though what I was trying to express could be understood after all. Thank you. However, I took some risks in the illustrations, so I'm feeling slightly uneasy myself. Oha, gewagt. Was denn? Light novel illustrations are typically centered around the characters, but this time, I adopted a different approach in the illustration for the last chapter. Well, that scene was intended to depict the change in the world, so I thought it very fitting to draw only scenery. Doesn't sound like anything suspicious has come up so far. No, there was a crack in his alibi. My illustrations were sent for printing the moment they arrived in Inazuma. So, logically speaking, there's no way he could possibly know what the illustrations look like. Yep. Xingqiu, we have something very important to ask you now. Oh? Why the solemn looks all of a sudden? Bro. Du talkst mad shit, bro. Warum lügst du, bro? Warum lügst du, bro? Huh? I'm afraid I don't follow. Mr. Okazaki told us earlier that actually the weather at sea was very bad these last few days. So when you said that everyone came running to the deck to see Mount Yogo, that couldn't have happened! On top of that, the latest installment of A Legend of Sword will only be revealed at the Irodori Festival. Even we, the creators, haven't received a sample copy. If that's the case, how could you know what my illustrations look like? Well... The jig's up, Xingqiu. You were already in Inazuma before today, weren't you? Are you in some kind of danger but can't tell us the truth? Don't worry. The Traveler and Albedo are no pushovers. We can help you. No, please. You misunderstand me. I suppose my lack of sleep is inevitably taking its toll on my mind. I didn't notice for a moment that you were testing me at all. I did in fact come to Inazuma early to handle some things. Let me consider how to explain this. Oh, this is most embarrassing. Oh, well, if this isn't a coincidence. Oh, goddammit. I didn't expect to see everyone here. Huh? Tone-deaf Bard, what are you doing here? I heard that the owner of this establishment has some fine-aged wines. I didn't want to miss the opportunity to taste them. Paimon knew you couldn't possibly be up to anything good. Says who? In fact, I come as the bearer of good tidings. I just bumped into Kujo Sara a moment ago. She said that the Tenryou Commission has apprehended the criminal who stole all those copies of A Legend of Sword. You needn't worry about it any longer. Huh? The criminal who stole A Legend of Sword? Did I say something I shouldn't have? Goddammit, Betty. Oh no. The person they apprehended.
Was it by chance an editor named Onodera? Apologies, Kujo-Sara didn't mention a name. But I saw her taking someone toward Hanamizaka. Everyone, it's too late to explain. We must make haste and rescue Onodera. Oh boy. Lass mich raten. Er ist mit dem Buch nicht zufrieden und wollte irgendwo eine Änderung drin haben. Oh Gott, fucking dammit. Er hat's gelesen, hat's gesehen und wollte eine Änderung drin haben. Weil ihm irgendwas nicht gefallen hat oder sonst was. Hat den Typen da reingeschickt, damit er alle Bücher mitnimmt, um was zu ändern. So würde ich es verstehen. Richtig? Das wäre nämlich das, was ich machen würde. What the? Hallöchen. Please, wait. Onodera is innocent. Oh, so you must be the author of A Legend of Sword. I didn't expect to see others tagging along with you. Anyway, you mustn't take him away. I can explain everything. No need to worry, Genyu. I've just explained everything to Madame Kujo, and Kuroda has testified for me. Yes. In fact, we were just getting ready to leave. Oh, phew. What a relief. Wait a minute. Does everyone else here already know? Well, to be precise, we had dispatched 2 additional squads here, in order to prevent the suspect from escaping. Shinjo looks pretty flustered. What exactly is going on here? Wahrscheinlich hat das mit den Unterschriften zu tun, oh Gott. Though it's most embarrassing, it appears quite a few people are aware of the situation now. There's no use keeping it a secret. In the end, I'm the one responsible for this whole predicament. No, Genyu. It's only appropriate that I take responsibility for this. Everyone, please let me explain. For the Iridori Festival, I recommended the idea of selling newly released novels signed by the authors. Not only was this the first major project I was in charge of since joining the Yae publishing house, but Lady Yae also gave me a lot of support. However, I did not discuss our plans with the authors in advance. As a result, it caused a great deal of trouble for Genyu. Yes, to be frank, calligraphy is not my strong point, so signing events are really not my forte. Oh God. Even though such an event will be difficult for Genyu, after telling him how important the plans were to me, he immediately boarded a ship to Inazuma to come up with a solution. Oh Gott. Er hat so eine richtig scheiß krakelige Handschrift, die kein Arsch lesen kann. Oh God, why? So these past few days, Genyu has been actively practicing his handwriting. However, it takes time to sign each book, and we realized the time we reserved for the signing was not nearly enough. So I came up with the idea of moving the new books from the warehouse to my place. That way, Genyu could use these few days to sign them all. I thought everything would work out without a hitch. I never expected that someone would immediately realize that the books were missing from the warehouse. Bro, warum To fragt make keiner? things worse, I was on vacation and staying with Genyu in my house these past few days. I had no idea that the situation had turned into such a huge mess. All of this happened because I wanted to prove myself through this event. Meine Fresse, Alter. Anstatt die Schnauze mal aufzumachen, ja, und einfach mal zu sagen, hey, Leute brauchen die Bücher, weil wir was geplant haben damit. Nein, einfach alles im Geheimen machen wollen. Ja, super. Und so wird man verdächtig und verliert seinen Job. Geil. Onodera, I agreed to your proposal because I didn't want the readers to know of my unsightly handwriting. Also, I knew that Onodera had been misled by one of my prior signatures. At a previous event, the Yae publishing house had requested autographs of authors so that they could be put on display. I practiced tirelessly for an entire day to finally deliver a stylish and elegant signature for the event. But looking back on it now, I had dug myself into a hole by delivering that nice signature for the sake of my pride. Hey, come on, you two. Loosen up a little. The theft was nothing more than a simple misunderstanding. Besides, everyone has something they do not wish others to see. Yeah, that's right.
All that matters is that Shincho and his books are okay. Onodera, I think you should explain the truth regarding the stolen books to the rest of the people on Rito. Yes, I understand. I'll apologize to everyone. We should probably be heading back to Rito as well. Let's tag along. Das ist ja herrlich. Ach, Leute, ey. Ihr macht immer so ein Chaos. Redet miteinander. Jedes Mal. Immer. Das ist einfach voll bekloppt. Und nebenbei über deine Handschrift. Das ist ja grausig. Das ist ja widerlich. Let's go, let's go. Onodera, what are you doing here? Aren't you supposed to be on leave these few days? Ja, schon, ne? I'm very sorry for all the trouble that I've caused. Yes, Onodera, but why didn't you tell everyone earlier? If you had told us, we could have thought of some ways to help you. That's right. We're a team, and we should be helping each other in tough situations like this. Let's leave the past behind us now. Our first priority is to help Genyu with his signatures. How is your progress so far? My progress is not what I had hoped for. Even after working through the night these past few days, I've only finished perhaps 1/10 of the signatures. Oh, no wonder Shincho looked so sleepy today. I understand. Murata, go back to the Publishing House and get Aratani to book a room on the second floor of the Uyu restaurant. We'll be using it for Genyu's emergency calligraphy lessons. Yes, Mr. Hirayama. It just so happens that my brother is a calligrapher. Should I ask him to lend his assistance as well? Yes, good idea. Ah, you've just reminded me. 2 calligraphers from Liyue arrived today. We've worked with them before, so I'll go and ask them to help out too. It seems I'm really in for it now. No need to worry, Genyu. I'm sure you can do it. Didn't you finish the last chapter of your novel in just 1 week's time? Yes, but writing novels and learning calligraphy are 2 entirely different skills. Even though Shincho still has to deal with his handwriting issue, Paimon somehow feels a little relieved now. I always used to prefer working alone in my workshop, but I've come to realize that solving problems with others also has its merits. We also owe a special ode of gratitude to the mysterious person who has been leaving important info for us along the way. Huh? You mean whoever left behind those stories about the 5 Kasen? Pardon me, but what are you talking about? Oh, right. We haven't had a chance to explain things to Shincho yet. Ne, also das Zeug ist I passiert. see. It appears that Onodera and I were spotted when we were moving the books. Albedo, may I ask you one thing? Are you able to include me in a portrait as well? Not only do I owe the successful resolution of today's incident to that story, but I also hope that I'll remember this lesson. No problem. Considering the similarities between the portrait and the events that have taken place, your proposal is very reasonable. Please be mindful of your personal safety at all times. That figure was none other than Aoi no Okina himself. This turn of events had begun with an unnamed individual, under whose coercion, Aoi no Okina was forced to take drastic measures to retrieve a page of poetry. He knew nothing of this individual's true intentions. All he knew was that the poem had to do with an old acquaintance, Akahito. Schönes Bild. Albedo really is something. He finished the portrait of Aoi no Okina in no time at all. Wonder how Shincho's calligraphy training is going at Uyu restaurant. Hey, do you think whoever left those stories for us could be hiding somewhere nearby? Das ist definitiv eine Möglichkeit. Wie vermutlich, dass es Yae ist. Es war ohne Scheiß, das ist so ein typischer Yae-Move. Oh, hello? Mr. Storywriter? Are you here? Could you please help Shincho with something? He's
friend of ours, and the release of his new book is super important to him. Oh, what's that sound? It was just a cat. Looks like we can't make them reveal themselves that easily. It's getting late now. Well, let's go back and get some rest. We still have to go to the docks and wait for another ship tomorrow morning. Ninja. Leider abgeschlossen. Und damit haben wir das Theater der Vorrätungen freigeschaltet. Toll. Da freue ich mich nicht drauf, auf das Theater. Hab schon schlimme Sachen gehört dazu. Aber wir werden es so oder so machen müssen, also von daher drauf geschissen. Gut, das nächste Gemälde, das nächste Dingens ist irgendwo um 9 Uhr. Und ich will ganz kurz einen Cut machen, beziehungsweise eine Pause. Was essen, weil ich habe Hunger. Ja. Und... Hey, Level 29. Dann mal schauen, ne? Wie weit wir denn noch kommen? Und vielleicht kriege ich gerade noch einen Pull. Cool. Ein gratis Pull. Was an? Pause! Ja, guten Herren hier. Ah, immer ihn. Er kann sein eigenes Porträt anschauen. Miko ist es egal. Miko ist es egal. Ne. Das ist ganz nice. Ist ganz nice. So. Ich gehe mal kurz AFK. Ich komme gleich wieder. Und dann jetzt in die dritte Story oder das Theaterzeug. Bis gleich. I never embark on a journey without a good book to accompany me. Now, this is what I call a moment of solitude. It was on a deserted, moonlit night that the hero approached the vile dragon's limpid lair.
Now, this is what I call a moment of solitude. If my calculations are correct, Wanwen Bookhouse is due to receive a batch of new releases today. Might we add a small detour to our adventure? I never embark on a journey without a good book to accompany me. Now, this is what I call a moment of solitude. It's already time for us to be at the docks. Let's go! The arrival schedule says ship stopover, 1 person. Does that mean we're only welcoming 1 guest today? Das war gutes Timing, wow. Ja, ich habe mir was zu essen geholt. Und was Süßes. Ich habe eine Mettwurst gegönnt. Lecker. Und schön vom Metzger. Eine Mettwurst. Lecker. Und ich habe mir Arash geholt. Ui. Und anscheinend ein Lag. Aber mal schauen. Wer ist denn das? Da sitzt da einer. Was machst du denn da? Okay, das muss ich mitnehmen. Oh, wunderschön. Was denn du da? Du bist nicht erwünscht. Ein neues Gemälde im blassen Rot. Ah, die mein Kasel damit. What? Ein Charakter, den ich nicht habe. Wow. Stirb. Greetings, traveler in Paimon. I heard there would be guides for the Iridori Festival, but I didn't expect it would be you two. We didn't expect to see you either. Returning as
a guest for the Iridori Festival, no doubt. I was a little surprised myself when I received the invitation. But after wandering the outside world for so long, it's good to have an opportunity to return to my homeland and pay respects to my old friends. It's a trap. Die werden dich gefangen nehmen und direkt einsperren. Alter, du bist sowas von arschtot, Junge. Du bist immer noch auf der Fahndungsliste. Depp. War eine Falle. Du bist reingetappt. Haha! Kazuha, when we saw you in the distance just now, you seemed to be looking for something. What happened? Ah, yes. You see, when I came off the boat with everyone just now, I suddenly heard light footsteps around me. I could tell they were not footsteps of a regular passenger. But by the time I turned around, the person had already disappeared. I only heard a splash come from below the pier. Even though I didn't manage to catch a glimpse of them, I found this strange piece of paper by my feet. Oh, does the paper happen to have a poem written on it? Huh. How did you know? Fascinating. It's almost hard to believe such things could happen. Tja. Ich sage jetzt immer noch alles inszeniert von Yai. Ich meine, es macht sowas von Sinn, dass es Yai ist, die dahinter allem steckt. Oder Ayato. Oder beide. Wie gesagt, ich ship Ayato und Yai ein bisschen. Die sind beide, ne? Die sind beide voll dicke und so. Ey, kann ich den Zettel auch mal sehen, Bro? Sure. Here it is. Please, have a look. Farbenpracht der 5 Kasen Akahito. Wir waren schon lange dafür bekannt, dass wir als jüngere Dichter sehr ehrgeizig waren. Jedes Mal, wenn ich ein neues Gedicht schrieb, wurde es mit einem roten Stempel verziert. Und so bekam ich einen gewissen Ruf auf der Welt. Doch beim letztjährigen Treffen habe ich sogar ein Gedicht von meinem Vorgänger gestohlen. Es gab keine Entschuldigung für diese Tat und ich wurde aus meiner Heimat verbannt. Die Farbenpracht der 5 Kasen ist jetzt Vergangenheit. Genau wie wetterwendisch diese Welt ist. Was sind Kasen? Die 5 Kasen sind diese komischen Typen, die ein Gedicht zusammentragen und dann an den Shogun geschickt haben. Darum geht's eigentlich. Es sind einfach nur 5 Schreiber, die zusammen eine Dinge zu ballern und hier bitteschön. Aber anscheinend hat dieser Akahito ein Gedicht gestohlen von einem anderen Typen. Also, wenn ich das so lese, dieses Gedicht. Es wurde mit einem roten Stempel verziert und so bekommt es einen gewissen Ruf auf der Welt. Ich einen gewissen Ruf auf der Welt. Okay. Aber dann ein Gedicht vom Vorgänger gestohlen? Es gab keine Entschuldigung für diese Tat, ich wurde aus der Heimat verbannt. Und das ist jetzt Vergangenheit. Das, was mich da interessiert an der Story ist, Kazuha hat von seinem Freund die Vision geklaut, als er umgebracht worden ist vom Shogun. Richtig aufs Maul bekommen. Richtig hart tot. Und ist dann, weil der Shogun ja die Vision haben wollte für die Statue, hat das gestohlen und ist halt abgehauen. Und es war Vergangenheit. Und er wurde dafür verbannt. Und ist auf der Fahndungsliste und alles Scheiß. Ich weiß nur nicht, was mit dem roten Stempel verziert auf sich hat. Könnte natürlich seine Signaturfarbe sein mit seinem Schal und sowas. Oder was auch immer der trägt. Dass er auch halt ziemlich viel Blut hinterlassen hat. Also, naja. Ja, 5 Chris Schreiber? Nein, um Gottes Willen, das ist viel zu übel. Schauen wir mal, wie es weitergeht. Wie die Story verläuft. Last time, Aoi no Okina's poem ended with a reference to Akahito. And sure enough, this is a story about him. The story this time basically says that Akahito got his name from his love of red seals.
However, the Shogun discovered that he had committed plagiarism, and he was soon exiled. Well, if Paimon were to rate today's story, it sounds pretty unfortunate. Was Plagiate angeht, auch noch eine interessante Sache. Die haben ja Plagiate hergestellt hier. Damit die Leute mit einer Vision, dass wenn sie angehalten werden und ihre Vision abgeben müssen, ihr göttliches Auge, dass sie dieses Fake-Auge abgeben können. Wo die Leute, die sie halt holen, keine Ahnung von haben, wie man die erkennen soll. Ich glaube, Kaso war da nicht dabei, das mitzufälschen, oder hat er mit den Anreiz gebracht, irgendwo das zu machen? Er war auf jeden Fall auf der anderen Seite von den Leuten. Es würde mich nicht mal wundern, wenn der halt da drin versteckt ist, falls es nicht dahin geht. Weiß ich nicht. Eigentlich waren die vorigen nicht viel besser. I don't think there's anything particularly wrong with this story. I too was once wanted as a criminal by the shogunate. So I'm not all that different from Akihito mentioned in this story. Told ya. But according to the story, Akihito was exiled by the Shogun because of his wrongdoings. You did nothing wrong, Kazuha. Huh? Traveler, what are you thinking about? Also, er hat nichts falsch gemacht. Das ist irgendwo nicht wirklich wahr. Aus Sicht des Shoguns hat er was falsch gemacht, klar. Und wenn man aus der Sicht des Shoguns geht, und ja, Becher ASMR. Wenn man aus der Sicht des Shoguns geht, hat er natürlich was falsch gemacht. Und ist verbannt worden dafür. Mehr oder minder verbannt. Deswegen, ne? Er weiß das schon. So. Milchreis mit Zimt. Ist zu viel Zimt in dem Becher. Mist. Naja. Vielleicht kann Jinkyu eventuell helfen. Oh, der Stempel in der Geschichte. Oh. Ah, by the way, you mentioned that your friend has been struggling because he's unable to sign his name quickly, right? In Liyue and Inazuma, there is a saying, that which has been stamped has also been signed. Oh. Perhaps using a seal could be a feasible solution. Ja, das wäre natürlich eine optimale Sache. Er muss nicht alles unterschreiben, er kann seinen Stempel draufsetzen und sich damit einen Namen machen. Problematisch ist es nur, wenn er einen Stempel nimmt von einer Person, die nicht er selber ist, sondern eine andere Person. Außersehen oder sowas. Oder bewusst. Das kann problematisch werden. Oder wenn er halt diese Sache halt als seines ansieht und dann Plagiat dadurch entsteht. Schwierig. Weil eine Signatur zu fälschen ist schwer. Einen Stempel zu fälschen nicht ganz so sehr. While sailing at sea, I sometimes carve things to pass the time. If you wish to create a stamp for his seal, I might be able to help. Wow, that's an idea. Quick, let's go tell Albedo. Oh, Albedo so, no. Ein neues Gemälde in blassem Rot. Na dann. Porridge mit Beeren und Zimt gemacht. Fast das gleiche. Was zum Teufel ist Porridge? Ist das nicht einfach Haferbrei? Klingt für mich nach Haferbrei. Und dann die Leute das Porridge. Das ist so doof. Hafer. Huch! Nö. Wieso zum Geier? Ich krieg eine Einladung für fucking Minecraft. Was ist denn das? What? Okay. Weird. Hallo? Willkommen zu Hause, der allmächtige Shogun. Dein Ohr. Deine Ohren sind, die Ohren sind Requisitien aus Kostümen der Schreinjungfer. Ich bin eigentlich Teilzeitangestellte im Verlagshaus Yae und meine Aufgabe bestand diesmal darin, mich als eine Figur aus dem Roman zu verkleiden. Aha.
um für das damit verbundene Getränk zu werben. Oh Gott, was verkaufen die denn für ein Getränk? Make sure you get in line early to buy your special Welcome edition home, drinks. almighty Shogun. Ja, die Ohren sind nicht schlecht, also die liegen gut an. Für das Irodori-Fest übernahmen wir Fahrtwind, auch einen Teil der Vorbereitung für die Materialien aus der Ausstellung. Und nicht nur das, wir haben auch uns eine Zusammenarbeit mit der kurzen Erzählung Bitte an die Kitsune Gucci gesichert. Mit einem begrenzten täglichen Verkauf von limitierten Getränken. Probiert unbedingt das Getränk mit dem einzigartigen Geschmack der Mondstadt-Spezialitäten. Oh, was verkaufst du denn jetzt? Die exklusiven Getränke in Zusammenarbeit werden nur während des Idori-Fests erhältlich sein und jeder Kunde hat nur Anspruch auf einen Becher. Schief, sind die teuer. Lila Wolken. Mhm. Nimm mal mit. Alles verkauft. 60.000 für den Löwenzahn. Leck mir im Arsch. Es ist Fuchsmädchen? Nein. Welcome home, almighty Shogun. Warum sagte Bra und nicht Junge? Bra. Weil Bra ist nicht Junge. Sonst würde ich sagen, Junge. Das klingt falsch. Bra ist einfach so, ist ein Geräusch, was man macht. Shogun? Stell dich nicht ran, das ist nur eine Zeile aus einem Roman. Dies ist die Bitte an die Kitsune Gucci, die Geschichte des nutzlosen Shogun und der allmächtigen Kitsune Gucci. Ich habe ja schon einmal gefragt, ob es in Ordnung ist, Romane wie diesen zu veröffentlichen. Aber ja, er war sehr direkt und sagte, es ist in Ordnung, alles gut, solange es sich gut verkauft. Und in der Tat, das Buch hat sich sehr gut verkauft. Aber jedes Mal, wenn ich dieses Buch lese, denke ich immer noch am meisten daran. Unser Shogun ist wirklich großzügig. Wir bleiben wach, bis die Wolken wieder lila sind. Wir bleiben wach, bis die Leute wieder lila sind. Menschen, die sowas sagen, haben einen niedrigen IQ. Bruh. Du meinst lila Wolken? Im Roman wird das Getränk speziell von der Gucci gebraut. Aha. Wenn der Protagonist, der Shogun, krank ist. Der Geschmack ist sehr erfrischend durch den Zusatz von Minz und Wasserlilie vom Mondstadt. Nachdem er es getrunken hat, erkennt der Protagonist, dass die Gucci nicht böse auf ihn ist, sondern ihn unterstützt hat, um schwierige Situationen zu überwinden. Nach der Veröffentlichung des Romans erhielt das Verlagshaus immer wieder Briefe von Lesern, die dieses Getränk unbedingt haben wollten. Das ist Feedback, was sehr, sehr viele Unternehmen leider nicht ernst nehmen. Feedback wie: Boah, die Klamotten von diesem Charakter in diesem Anime sehen so unsagbar cool aus. Oder in diesem Spiel. Pokémon beispielsweise. Die Klamotten sag mal, Serena. Serenas Klamotten, die sie aktuell trägt, sind so unfassbar geil schick. Holy shit, Alter. Ja, oder, Ash-Klamotten, wenn er mal Freizeitkleidung trägt. Mit so Pokémon-Aufdrucken, ja. Das als öffentliches, und lizenziertes Produkt auf den Markt zu bringen, ist eine Kleinigkeit. Sie machen es nur nicht. Die Leute würden es kaufen, weil das Zeug cool aussieht. Und dann machen sie es, ab und zu mal so ein bisschen was. Und das, was sie machen, sieht scheiße aus. Anstatt einfach die Basis zu nehmen, die sie haben, die alle Leute gerne haben wollen, machen die irgendwas auf den Markt hauen, was schwachsinnig ist, wie Krawatten. Oder, Hawaii-Hemden. Mit ganz komischen Motiven, die keine Sau interessiert. Und dann fragen sie sich, warum kauft das keiner? Ja, weil das scheiße aussieht. Deshalb nutze ja dieses Mal die Gelegenheit des Fests, um es gemeinsam mit Fahrtwind zu entwickeln. Fahrtwind. Hallo, Albedo. Albedo, we figured out a way to help Shincho. Eventuell, yes. Interesting. A story of the 5 Kasen appears again, and with a timely solution. A stamped seal, huh? Let me think. Indeed, it is an efficient solution. If we use a stamp, then Xingqiu won't have to struggle with his handwriting anymore. However... Gibt's da irgendein Problem? Since Xingqiu's signature has been previously revealed to the readers, it would seem
insincere if he only used the stamped seal for his new books. Das könnte man aber gut nutzen, wenn er die Bücher, die hier vorne hingelegt werden, von den Leuten handsigniert werden, haben den höheren Wert als die Bücher, die er dann halt durchstempelt. Bam, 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 bam. Yeah. Dienstagabend und Mittwochabend Zeit für Smash? Mal schauen. But I have another idea. Using a seal is a part of it, of course. Let's go to Uya restaurant now to discuss my idea with everyone. Bro, du willst nur fressen gehen, diese Pagode, Alter. Du elender Hund. Ist teuer, die Scheiße. Teuer, der Scheiß. Mano. Meh. Aber ja, für Smash willst du haben. Muss nicht mehr nur abends sein. Ja, wobei, wenn ich arbeiten bin, klar abends. Aber sonst, mal schauen. So, was haben wir den Kollegen? Ah, er ist oben. Das ist so ein fette Wälzer, wow. Yes, that's it, Jinyu. Your writing has greatly improved today, which means yesterday's intensive training was effective. My apologies, but I simply can't do it anymore. My hands are so sore that I can't even move them anymore. I should have known better than to read novels during calligraphy class. You just had a 10-minute break. Come on, you can do this. When it comes to pushing a deadline, there's no one more brutal than Mr. Hirayama. No wonder Lady Yai would always send the editorial director to handle troublesome authors. Whoa, this is getting scary. It hasn't even been that long and Shincho's already zombified. That's a zombie. Mr. Hirayama, we found a solution that might just solve our dilemma. In both Liyue and Inazuma, seals are widely used as the equivalents of a signature. If we use a stamp to leave the author's seal on the books, then we could make the signature process a lot easier. Of course, a seal on its own is not enough. So, I propose that each signature consists of 2 parts. First, we'll use a personalized seal. We can simply carve one using Chenyu's signature as the design. In addition, I'll also design a simple but elegant pattern that's easy for Chenyu to write. That way, he will only need to draw a simple pattern on each book. Let me think. All right, I think that would work. Not only does it still involve the author's own handwriting, but the result should be very beautiful as well. So, what you mean to say is, I've been saved from this predicament? Mr. Hirayama, it suddenly occurred to me that the reason we gave up on live book signings previously was because it would take too long for the author to sign each book. But if we adopted Calx's proposed method, we might have enough time to do signatures at the live event. And if all the authors signed their books in the same fashion, then Genyu's signature wouldn't look out of place. If you think it's feasible, I would certainly be happy to design signatures for the other authors as well. Yes, and you may leave carving the stamps to me. In that case, I shall contact the other 2 authors participating in the new release event. Oh boy. It is a great honor to use a signature designed by Calx. My pen name is quite complicated and isn't suitable for signing events. However, if we implement this new format, then it'll be a dream come true for me as well. What the fuck hast du für Namen, Alter? Kaden Okuji, Kenzaburo. What the fuck? Great! Looks like everyone's on board with the idea. I'm sorry to have kept you busy for so long, Jinyu. Please, take the next few days to have a good rest. We'll handle everything from here. The books that Jinyu already signed can be used as special prizes in future events held by the Eye Publishing House. We did it. The event is saved. Thanks to everyone's efforts, Onodera and I are finally free of that mess. That's right! You're finally free, Shincho! Maybe you should
some fresh air. Das ist eine Menge Bücher. Das sind eine Menge riesige Bücher. Weltatlas. Onodera, please inform Lady Ai of the changes in the event planning when you have a moment. She will surely like to hear about our new idea. You're a quick thinker, Onodera. As long as you exercise a little prudence, you'll be able to achieve great things in the future. Got it. Thank you very much, Mr. Hirayama. I suppose this is all a blessing in disguise, isn't it? I'm sure readers will be thrilled to hear that the release event will also have a book signing. Das sind keine Comics. Die Bücher, die sie hier haben, sind quasi, wie sagt man das? Es sind Bücher, größtenteils mit Schrift, wo dann ab und zu ein Bild drin ist, um es zu veranschaulichen. In der Art und Weise schreiben die Bücher hier. Was natürlich ganz cool ist, aber es ist kein Comic. Comic wäre Bilder mit Sprechblasen drauf, wo dann da Zeug da drauf steht. Und es sind auch keine Manga, weil Manga ist quasi wie ein Comic, nur halt andersrum. Comics sind Manga. Quasi. Yes. We still have some time to burn. Where should we go next? Keine Ahnung. Oh Gott, why? Traveler, Oh, hallo. there you are. Hi, Ayaka. Oh, it's Ayaka! And Venti! That's an interesting combo. I was just going to the festival venue to prepare the Ikebana lesson when I found a strange piece of paper on a flower stand. This bard just happened to be close by at the time. He informed me that you've also found similar papers recently. As such, we came together to find you two. But the paper she found isn't quite the same as the ones we found before. Here's the paper. Please, have a look. Gratulation, Herr Michiru. Farbenprater 5 Kasen. Sumizone. Das ist dann das 4. Ding. Der klare Bach ist ein gutes Ende für die lange vergessene Gedichtssammlung, wo eine klare Welle die verborgene Wahrheit enthüllen wird. What? What? Der klare Bach ist ein gutes Ende für die lange vergessene Gedichtssammlung. Nicht Gesichtssammlung, Gedichtssammlung. Wir sind nicht beim Utopia. Wo eine klare Welle die verborgene Wahrheit enthüllen wird. Bruh. Das ist hart. Huh. All the poems we found before were roughly the same length. But this one is only 2 lines. And even though there are only 2 short sentences, neither of them are next to the title or centered on the page. The position of the writing seems to indicate that there is other content written on this paper besides these 2 lines. If we take the poem literally, it reads, "Dip this paper in water and see the truth naturally appear." Speaking of which, I have an ancient text at home, specializing in ancient and exotic stories. It mentions a special ink that will show itself when wet and disappear when it's dry. Ooh. So, shall we give it a whirl? It just so happens that there's a pond nearby. Okay. Die Katze geht ins Wasser. Woohoo! Look! It's really working! More words have appeared on the paper! Let Paimon see what it says. Okay. Die Dichterin liest die Schriftrollen der Gedichtsammlung durch. Doch es gibt kein rotes Siegel aus dem Plagiat. Aha. Der klare Bach ist ein gutes Ende für die lange vergessene Gedichtsammlung,
wo eine klare Welle die verborgene Wahrheit enthüllen wird. Es ist schwer für das Wasser, die glänzenden Sätze wegzuwaschen, während die Tinte auch dem Plagiat von selbst verblasst. Okay. Aoi no Okina kam vorbei und schrieb ein Gedicht in Erinnerung an den alten Freund. Der Sturm hat sich noch nicht gelegt und ist wieder an der Zeit, dem Shogun Gedichte zu präsentieren. What? Ha. Die Dichterin liest die Schriftrollen durch. Es gibt kein großes Siegel auf dem Plagiat. Okay. Dann ist das Plagiat kein Plagiat. Weil er es nicht unterschrieben hat. Ah. Die klare Brach ist das gute Ende für die Vergangenheit. Okay. Es ist schwer für Wasser, die glänzenden Sätze wegzuwaschen. Wenn die Tinte auf dem Plagiat von selbst verblasst. Boah. Das ist knifflig. What the fuck? Story says that after Sumizomi got the collection of poems from Akihito and put them into a stream of water, the plagiarized words in the poem became blurry. Huh? Why would that happen? You see, Paimon, in the past, when printing was not yet well developed, handwritten text could easily become smudged in books when exposed to moisture. To ensure the text lasted longer, they'd either write using a special ink or coat the paper's surface with a waterproof coating once the writing was finished. Oh. Such special inks are time-consuming and laborious to produce, and the waterproof coating could also prove just as difficult. However, since Akihito's poetry collection was an important gift to be presented to the Shogun, surely one of those two methods was used to protect it. But as for the plagiarized poems, not only would they lack Akihito's seal, but the words would also react differently when exposed to liquid. Ah. Also das Plagiat ist mehr als nur ein Plagiat gewesen, sondern eine geheime Dingens oder was? Gedicht hat Akihito nicht geschrieben, das haben die Leute danach hinzugefügt. Ja, wirklich. Which means Akihito didn't plagiarize his work. He was set up. Yes, it appears that this is the truth that Sumizome's story is trying to convey. Although the story is saddening, I've decided on the subjects to use for Akihito and Sumizome's portraits. Kazuha, Ayaka, would you be willing to be the models for my paintings? I would be delighted. Yes, as would I. There you go. The next two portraits should be ready in no time. Yes. And now that all 4 stories have all been collected, the story of the 5 Kasen is now fully completed. Long ago, Inazuma had 5 legendary poets. People bestowed upon them the title of the 5 Kasen. One year, the poet Suiko made his way to Tenshukaku and presented the Kasen's work for the Shogun's perusal. But a page from the works of Aoi no Okina had been torn out, and Suiko was questioned regarding the matter. Suiko pleaded guilty. He admitted to drinking at the tavern the night before, and vaguely recalled a mysterious figure approaching while he was intoxicated. That figure was none other than Aoi no Okina himself. This turn of events had begun with an unnamed individual, under whose coercion, Aoi no Okina was forced to take drastic measures to retrieve a page of poetry. He knew nothing of this individual's true intentions. All he knew was that the poem had to do with an old acquaintance, Akihito. Akihito had once belonged to the 5 Kasen. Each poem he composed, he marked with a scarlet red seal, hence the Aka in his name. Such a distinguished writer was he, and yet one of the poems he had submitted the previous year was found to be plagiarized. Akihito was exiled for his crimes, and only 4 of the 5 Kasen remained. Sumizome went over Akihito's poems,
and noticed that the plagiarized poem lacked his seal. She immersed his poetry in a stream nearby, and only on the plagiarized poem did the ink run. Aoi no Okina passed by and witnessed Sumizome's doing, which he then recorded in a poem. Thus transpired the events of Suiko's poetry submission, and this is where the story comes to an end. That stretch feels... Ja, hab ich gerade auch gedacht, Paimon. Problem ist jetzt, wir haben grün, blau und rot und weiß. Jetzt sehen wir immer noch einen Charakter. Frage ist, wer ist dieser schwarz gehüllte Charakter? Mir würde nur eine Person einfallen, die irgendwo hier... Ja, wobei... Mir wird noch... zwei Personen vielleicht einfallen, die schwarz gehüllt sind. Schwierig. Was ist Paimon? Yeah. Ever since we completed the story of the 5 Kasen, there's still one thing Paimon hasn't been able to figure out. One of the 5 Kasen is called Kuranushi, right? It's just that, how could the story of the 5 Kasen finish without him appearing at all? Oh. Have you really not noticed? Huh? Not noticed what? This is no time to be playing games, Tone Deaf Bard! What he means is that the story of Kuronushi was already embedded within the 4 poems. Huh? Really? That's right. The key lies in the poem that Aoi no Okina wrote after seeing Sumizome rinsing the poetry collection. An average person could never understand the scene of a young girl washing Akahito's poetry collection in a stream. Even Aoi no Okina couldn't figure out the meaning behind Sumizome's actions. He was simply reminiscing and thinking about his old acquaintances. However, for the perpetrator who framed Akahito, it was completely obvious. He was worried that if this poem was seen by the Shogun, then the Shogun could discover the truth behind the plagiarism incident. If that happened, then he'd be finished. So in desperation, he threatened Aoi no Okina to make him tear out this poem. Which means, the one who threatened Aoi no Okina is the same person that framed Akahito. Ich weiß nicht. Ich denke, die Story ist falsch rum. Du sollst mich von Melly grüßen. Was ich noch aufschiebe. Was schiebe ich denn auf? Ich schiebe gar nichts auf. Arschloch. Na, was zum Teufel soll ich bitte aufschieben? Ach so, jetzt weiß ich, was ich aufschiebe. Ich schieb's nicht auf. Ich schieb's weg. So. Es ist Kuronushi. What? Kuranushi? Yes. That's right. Though there are only 4 poems, they still managed to tell the complete story of all 5 Kasen. Since the Shogun mentioned in the poems is certainly not the one of the 5 Kasen, the only character left is the mysterious one with an unknown identity. Oh, okay. Paimon is finally starting to get it now. However, this also brings something else to mind. The story of the 5 Kasen has more or less reflected everything that's been happening around us lately. Which begs the question, is there a Kuronushi in our world as well? A Kuronushi? In our world? Speaking of which, I wonder if our dear Kazuha has come up with anything. Oh, right! Kazuha! He's been pretty quiet this whole time. Let's ask him. Der ist immer ruhig. Plätze von Rice, verdammt nochmal. Ich weiß, dass ich es noch offen habe. Und
Tales of Arise, bin ich ehrlich? Wenn ich dieses Event durchgespielt habe und ich Final Fantasy 7 durchgespielt habe, das ist noch ein letzte CD. Das ist die nächste Sache, die ich durchspielen werde. Tales of Arise. Ja. Hey, Kazuha! Are you okay? You've been standing in front of this blank canvas for a while, and you don't look so good. You don't look so good, yeah. Apologies for making a wild assumption, but has the story of the 5 Kasen reminded you of anything? Yes. A few things did come to mind, actually. However, they were nothing more than some past incidents regarding my family. I don't mind sharing the stories, but I'd prefer not to bring you any more trouble. Hey, we're all friends here, Kazuha. You can always tell us whatever's on your mind. Kaidehara, please forgive my assumption, but perhaps you were thinking of the Raiden Gokuden? The Raiden Gokuden? What's that? It appears that Miss Kamisato and I were thinking of the same thing. But it also has much to do with the Yashiro Commission. It would be improper to speak of it here without the consent of Miss Kamisato. Ah. Bin interessiert, erzählt mir mehr. It's fine. Those of us here are all trustworthy, so there isn't any harm in it. However, this matter is somewhat complicated and may be difficult to explain. Let me start with the Raiden Gokuden. As you all know, the Yashiro Commission's primary purpose is managing ceremonial and cultural affairs, and Inazuma's art of forging swords is a very important part of our culture. The Raiden Gokuden were once the top 5 schools of the forging art in Inazuma. Although these families were swordsmiths by craft, they also held many important positions in the Yashiro Commission. Unfortunately, of the 5, only the Aminoma art still maintains its artisan lineage. The descendants of the Ishin art are also still alive, but the craft has been lost to time. Das ist diese eine Schule hier in Inazuma in der Stadt, wo man für mehrere Quests hingehen muss, um mit den Leuten da zu quatschen. Das ist hinter der Schmiede. Und die anderen wollten ja eine Schule gründen und so weiter und so fort. The descendants of the Ishin art are none other than the Kaidehara family. Whoa! We knew Kazuha came from a noble family, but we had no idea about his connection to the Yashiro Commission and sword making. Yes, but that's all part of the past now. The Ishin art was lost with my great-grandfather's generation. Huh. My grandfather was dissatisfied with my great-grandfather's lack of effort. When he was young, my grandfather traveled all over Tevat to find a way to revive the family business. But it was to no avail. And in my generation, our last remaining family property was lost as well. Achtet, wie jetzt seine Familienkünste von seiner Familie angenommen wurden und die halt das praktizieren. Ich würde mich so kaputt lachen. I heard my elder brother mention that the decline of the Raiden Gokuden happened very rapidly. In the span of a few decades, 3 of the families suffered various misfortunes and disappeared completely. Oi. Later, there was speculation that all of these misfortunes stemmed from some background machinations, meaning that someone wanted to wipe out the Raiden Gokuden. However, since not every family of the Raiden Gokuden came to ruin, such explanations were treated as nothing more than a conspiracy theory. Indeed. I've also believed such ideas were just theories and rumors. However, I know that a major incident happened to my great-grandfather when he was young. So oft wie die gerade however sagen, erinnert mich das ein bisschen an Nathan und Robin, die in ihren Hacks immer sagen, jedoch. Es gibt andere Wörter, nutzt sie. Not only did it affect the Kaedehara clan, but it nearly jeopardized the Kamisato clan's position in the Yashiro Commission as well. After reading the story of the 5 Kasen, I can't help but feel like it's pointing me toward the truth behind that incident. What exactly happened to your great-grandfather, Kazuha? I still can't say. I need to speak with someone to verify the details.
Let's meet here again at noon tomorrow. I will tell you everything I know then. Na dann. Ah, ging 2 auf einmal. Der schwarz gefärbte Palast. Spooky. Kampf der einsamen Klingen. Geh voran. Goldener Wirbelwind. Du hast weder einen Auftrag von Catherine erhalten, noch bist mit Freunden verabredet. Und doch führt dich in der Dunkelheit ein goldenes Licht zu einer fernen Insel mitten im Ozean. Wie seltsam. Was ist in aller Welt passiert? Was? Blumentöpfe. Okay. Na dann. Bis zum Mittag, 12 bis 14 Uhr. Wir müssen nicht zum Hafen, oder? Es wird hell und die Sonne schnellt in den Himmel hoch. Kazuha said he would wait for us at the 5 Kasen Plaza today. Let's go find him there. Na dann. Ah, you're here. It appears everyone has arrived. Also, wie ist der Stand? Last night, I visited a former servant who once worked for my family. I was able to learn the entirety of what happened all those years ago. In my great-grandfather's generation, the Ishin art was tasked with forging an important Goshinto according to an ancient forging diagram. Though all the craftsmen involved were very experienced, the process was still unsuccessful. Every blade that was forged was defective. Oof. When the deadline came, the blade still wasn't finished, so the craftsmen all fled and hid for fear of punishment. The Kaidahara clan and Yashiro Commission then conducted an investigation. My great-grandfather and the head of the Kamisato clan eventually tracked down the craftsmen near the seaside. However, they met fierce resistance from the craftsmen, and in the end they were unable to prevent them from escaping by sea. The Kaidahara clan was severely punished for the swordsmiths that had escaped, and the family gradually fell into decline. Moreover, I heard that the head of the Kamisato clan was injured by the fleeing swordsmiths, which combined with his advanced age caused him to pass away shortly thereafter. Yes. The sudden passing of the family head left the Kamisato clan leaderless. Treacherous people took advantage of the situation and put the family's status in the Yashiro Commission at jeopardy. This single incident had profound effects. Even after the position as head of the clan was passed to my father, the Kamisato clan still wasn't able to regain its prior reputation. Ach so. But, thanks to my brother, everything is getting better now. The failure to forge the blade was ultimately attributed to a lack of required skill and finesse. The Kaidahara clan and the Yashiro Commission always believed that was the case. However, the story of the 5 Kasen seems to imply that the failure didn't stem from a lack of skill, but rather, the diagram had been tampered with by someone. Miss Kamisato, I heard yesterday that the Yashiro Commission has still kept the diagram ever since the failed forging all those years ago. Might I ask you to do me a favor? Yes, I understand. I will go back and search for the diagram. Please come meet me at the Kamisato estate later. Der schwarz gefärbte Palast. Na dann. Auf geht's zum Kamisato-Anwesen. Ui. Ich spiele wieder zu Hause, schätze können. Na, schauen wir mal. Wieder Shogi. Ja. Irgendwas? Da hinten ist er.
Hallo. Everyone, I've managed to find the old diagram. Cool. Though the diagram is well preserved, you can still tell that it's seen at least 3 or 4 centuries of history. Whoa, that's pretty old. Is it still possible to find any evidence of tampering? At this point, we can only try our luck and see how we fare. Aha. Alter Schmiedeplan. Ja. Ja. Okay. Das ist das Monado. Although the effect is not too obvious, you can still see that some words have now started to smudge. Kazuha, this is clear evidence that this chart was indeed tampered with. Someone framed the Kaedehara clan all those years ago. I see. But I fear that I've discovered this secret too late. When my grandfather was young, he proposed reviving the Ishin art many times to my great-grandfather. But my grandfather was only scolded for being too foolhardy. Yesterday, the former family servant said that my great-grandfather even went to the Yashiro Commission to request that diagram from the head of the Kamisato clan. He then showed that diagram to my grandfather and asked him and his subordinates to try to forge the sword. Sure enough, my grandfather also failed. My great-grandfather then told him, if you can't find the secret within, then the Ishin art deserves to fade from the world. My grandfather left Inazuma in a rage after hearing those words. He didn't ever see my great-grandfather again, even till the day of his passing. Looking back at it now, the argument between the two of them was simply meaningless. Oh, Kazuha. I heard that your great-grandfather was very industrious when he was young, but later in life, he no longer bothered with the forging arts. It appears that his failure took quite a toll on him. Kazuha, did your great-grandfather really say, if you can't find the secret within? Did he use those exact words? Yes. The servant said that he personally heard those words, and still remembers them very clearly. My grandfather was so angry at the time that he smashed my great-grandfather's cherished bonsai tree. Albe, du willst ja damit was sagen. Yes, it appears that you understand my meaning. Kazuha, if your great-grandfather thought that the Ishin art lacked finesse, then after witnessing his son's failure, wouldn't he have said something more along the lines of, your skills aren't sufficient? But instead he said, if you can't find the secret within. Don't you find that a little strange? Er hat ihm einen Hinweis hinterlassen, aber er hat es missverstanden. Und ist daraufhin einfach total bäh. Ne? Er hat ihm einen Hinweis hinterlassen, er hat ihm einen Teaser hinterlassen, was, wonach er suchen sollte. Oder Licht aus, Licht an. Und er hat es einfach nicht gecheckt. Ja. Doof. Huh? Oh. So you're saying my great-grandfather may have very well known that the failure was due to someone's tampering? Yes. The current evidence suggests that is highly likely. I apologize, but would you all please accompany me to the Tenryou Commission? Oha. After I became a wanted criminal, the Tenryou Commission seized my family's last remaining estate, which contained all of my family's old belongings. I want to inquire about the whereabouts of those belongings. If I can find them, we might be able to get some clues. All right, let's get moving. Kann man den Schmiedeplan nutzen, für eine neue Waffe zu craften? Das wäre voll geil. Das ist nicht so schön wie bei Gebirges. Was soll das denn heißen? Tja.
mind the deluge. Ups, sorry. Was machen wir nachher sauber? Ist viel zu nass gerade. Okay. Sollte dieses Ding nicht abgerissen werden? Hm. Aha. Hallo, Kutsche Sarah. Was geht? What are you all doing here? Did something happen on Rito? Es ist nicht so, Sarah. Wir wollten nicht etwas fragen. Kujo Sara. Perhaps you still remember me. Yes, I do. You're Kaedehara Kazuha, a wanted criminal during the Vision Hunt decree. However, your arrest warrant has since been repealed. Ohne Scheiß, machen ein Trinkspiel, wann sie mal however sagen. Das ist schlimm. Sarah, we'd like to ask about the Kaedehara clan's property that was seized by the Tenryou Commission. Do you know where all their belongings are now? Yes, the items seized at that time are currently stored in the warehouse next to the police station. Since Kaedehara has come back to Inazuma, those items should be returned to their rightful owner. No, I'm afraid you misunderstand. I'm not here to reclaim those belongings. I just want to investigate them for a personal matter. I see. All right, I'll inform the police station. They'll take you into the warehouse. Thank you, Sarah! Kaedehara, about the Vision Hunt decree. That's all in the past now, Kujo-Sara. There's no need to mention it again. I know you've also had your own convictions and struggles. However, may I ask something of you? However. Yes? What is it? Currently, I have no plans to stay in Inazuma. As a result, those items from my family's estate are of no use to me. Madam Kujo, I believe you are a person of integrity. After our investigation is over, I'd like to ask if you can handle those belongings for me. Please, sell them, and use the money to help the poor. All right, I understand. I'll be sure to take care of it. Oh. Sarah ist einfach voll coole Charakter. I've already informed the police station. There'll be someone to take you into the warehouse, so you may head there directly. As for all the belongings left by the Kaedehara clan, I will deal with them promptly. Oh, man kann sie hinsetzen, schade. Heißt das nicht Kaedehara und nicht Kaedehara? Ab geht's in die Dungeon! Yeah! Warte, das Lagerhaus? Das ist nicht das Lagerhaus, das ist das Gefängnis, oder nicht? Ich dachte, das ist das Gefängnis. Das ist ein und dasselbe Gebäude? Sauerei. Hallo! Ah, you must be here to investigate the Kaedehara clan's belongings. Well, Madame Kujo's already informed me of the situation. Please, come this way. Oh, nice. Kaedehara. Oh, the Kaedehara clan's belongings are stored in this warehouse. Unfortunately, the items are scattered throughout in order to save space. My deepest apologies. However, I have clearly marked the corresponding items, so they shouldn't be too difficult to find. However, I'll be waiting for you at the door. Please, come see me if you require any assistance. Kazuha, since the items are scattered throughout the building, I propose we split up and look for clues. Yes, sounds like a plan. Thanks for your help, everyone. However. Boah, ist ohne Scheiß. Jedes Mal einen Shot nehmen, wenn die sagen, however. Das ist ja übel. Ah, ganz schön. Sorry, many of the items were moved here recently, so things are still a bit unorganized. Although the previous warehouse was large, the locks were dated and something was nearly stolen. So Madame Kujo-Sara ordered the contents to be moved here. Huh. However.
I disagree. I'll be checking around here. You and the others can start looking elsewhere. Okay. Und da wären wir auch schon. Jeder hat eine Ecke. Huch, hier Quest, no. Warum die Gefängnisdinger hier drin? Hey, Venti. There must be some around here somewhere. Hast du was gefunden? Do you see all these pots here? Some of them are bound to have liquor inside, right? Goddammit, Venti. Hey! Everyone else is trying hard to help, and you're over here looking for a drink? I merely jest, of course. Come on, we're close to uncovering the truth now. Why do you look so worried? Well, Paimon doesn't really get why Kazuha told Sarah to sell all these belongings. What if we don't end up finding anything today? Then wouldn't Kazuha lose the chance of finding out what really happened all those years ago? You know, just saying. I know you are worried about Kazuha, but if you ask me, he is stronger than you think. Since Kazuha made such a request to Sarah, that indicates he's already made his choice. Whether we find out the truth or not today, or whatever it turns out to be, he's ready to accept it. Ist es deine Intuition als Gott? No, not intuition. Rather, I've lived for a long time now, so you could say I have some experience in reading people. Leave the things here to me. You two can look around elsewhere. Der sucht nach nur fucking Alkohol. So ein Säufer. Hi, thank you. What did you find, Shinkyo? I found quite the pile of old books. These books here are all related to smelting steel, and these are about the process of forging blades. This pile over here is all about plants and flowers. The books about plants and flowers must have belonged to Kazuha's great-grandfather. Gibt's dort Hinweise? I skimmed through them just now, but I didn't find anything particularly worth noting. I shall take a closer look and let you know if I find anything. Okay. Sprich mit den Leuten. However. Oh, it's you. Unfortunately, I have yet to find anything of value here. Whoa, this folding screen looks pretty old, though. Yes, perhaps if it were better maintained, then it could fetch a decent price. However, I doubt it could be sold in its current condition. However, I was taking a closer look just now and noticed a large piece of dirt caught in the fabric fibers on the back side. The soil is deeply embedded into the cloth. That means a great deal of force was used when the dirt was lodged into the cloth. It's likely that this patch of dirt is from the very flower pot thrown by Kazuha's grandfather. Ist nicht eine wichtige Entdeckung? Because this is not what we are looking for now. Let me think. If I wanted to leave a message behind, I would probably choose to leave it on something a little more special. Er hat den Blumentopf geworfen auf das Dingen, wo das eingeflechten ist. So ein Ding ist ja nicht einfach nur eine Lage oder so, sind ja mehrere Lagen, vorne, hinten und vielleicht ist dazwischen was. Albedo seems to be thinking pretty hard. We better not bother him. Ah, ja. Oh, Waffen. Ehre. Trainingsdingens. Ja, schick. Und wie ist die Lage? Ah, senkrecht? Oh, it's you. I'm currently investigating the sword rack. Oh, since the Kaidahara clan
was a family of renowned swordsmiths, then this blade should be super valuable, right? Maybe it's a treasure of the Ishin art! I'm afraid not. Although the sword rack is made of fine wood, the swords placed here appear to be quite ordinary. Due to the dire financial situation of the late Kaedehara clan, everything of value has probably been sold off already. The blade on the sword hasn't been sharpened, but there are many signs of use on the hilt. Perhaps Kaedehara used it for training as a child. Let Paimon see! Oh, there seems to be a couple uneven characters etched into the scabbard. Kazu-ha. Wow, so it really was Kazuha's! Paimon can imagine what Kazuha was like as a kid. I will continue investigating here and call you if I find anything interesting. Kazu as a kid. Everyone, I've found something that you should all have a look at. Na dann, erzähl mal. Oh, seems Kazuha discovered something. Let's go see what he's got. Es ist im Bonsai. Beziehungsweise im Sand. In diesem Stein. This flower pot was in my house for a long time. I heard that it was left behind by my great-grandfather. Yeah, the plants seem to have been dead for a while now. Well, after my great-grandfather stopped studying the forging arts, he picked up the hobby of keeping bonsai plants. Most of his prized plants were given to others once he became seriously ill. But he specifically left behind this dead plant at the time, and even instructed my grandfather not to throw it away in his will. My grandfather deeply regretted that he never managed to reconcile with my great-grandfather, so he left the plant exactly as it was. But now that I think about it, my great-grandfather could very well have left it behind for other reasons. Now that you mention it, this flower pot is kinda suspicious. Yes. Let's take a closer look, shall we? Im Bodensopf findet ihr ein verstecktes Fach. Found something! It's only a bunch of blank paper. Do you think someone already discovered the compartment and swapped the contents? No, I do not think that is the case here. See the paper? It's quite yellowed, which means it's very old. Gut. Vielleicht wird das Wasser wieder gebraucht. You mean to say that these sheets have been written with special ink, like that which Miss Kamisato found before? Yes, I agree with this hypothesis. Okay, let's give it a dunk then. There is a pond outside the police station. I'll use the water there. Wir können einfach Jinkyo fragen. Huch. Aha. Well, how did it go? Those weren't just plain old sheets of paper, were they? Just as everyone guessed, after I sprinkled some water onto the paper, writing did indeed begin to appear on it. It is a letter, written by my great-grandfather. Oh? What does the letter say? Dürfen wir es erfahren? It is. I'll tell you what my great-grandfather knew at the time, but before that, I wish to take you somewhere. Everyone, please follow me. Zum Strand. Na dann laufen wir ein Stück. Mir ist gerade nach Laufen. Oh, kein Stamina mehr gehabt. Boah, ich muss ja ganz hinten hin. Boah, ist so weit weg. Das ist so weit weg. Das ist so wirklich weit weg. Okay, nevermind.
Halt schon weiter mal laufen muss hier. Kaidehara, why did you lead us to this beach? Hat das mit dem Inhalt des Briefs zu tun? It is. In fact, my great-grandfather and the head of the Kamisato clan tracked the fleeing swordsmiths to this very location. Our hypothesis was correct. My great-grandfather was well aware of the truth behind the defective blades. And it was right here where they encountered the culprit who framed the Kaidehara clan and the Raiden Gokaden. It reads, "To whoever reads this letter, I, Kaidehara Yoshinori, have been held to a certain secret throughout my entire life. I don't have much longer in this world, and after much consideration, I finally decided to disclose the matter. All those years ago, when I was pursuing the swordsmiths alongside Commissioner Kamisato of the Yashiro Commission, I was not injured by one of the fleeing smiths. Rather, it was night, and after the clues led us down to shore, I waited for the culprits to show themselves. However, there were no swordsmiths in sight, only a single eccentric stranger. This stranger claimed to be the one behind the failed forgings, and said that he had been patiently waiting for us. He then threatened to destroy the Raiden Gokaden. That person was of able body, and in a blink of an eye, myself and the accompanying samurai had been defeated. Commissioner Kamisato was severely wounded, and I barely escaped death myself. My hat had fortunately blunted a blow to my head. The unusual stranger could have easily claimed my life at that moment. But, after noticing my appearance, he stopped his attacks and sternly asked if I had any connection with the name Niwa. I answered that it was my father's surname, and after my father disappeared, I was adopted by the Kaedehara family. Upon hearing my answer, the stranger paused. After a long silence, he suddenly said, "Tell her this. My name is Kunikuzushi." He then turned and left. Ist es das, was ich denke, was es ist? Oh no. Wow. So that's what really happened. Yes. My great-grandfather and the head of the Kamisato clan escaped from death and learned that the forging diagram had been tampered with by Kunikuzushi. However, due to the encounter, the head of the Kamisato clan was worried that my great-grandfather would be falsely accused of being involved with the perpetrator. So even on his deathbed, the master of the Kamisato clan cautioned my great-grandfather to never speak of what happened. Because the perpetrator said he would destroy the Raiden Gokaden, my great-grandfather worried that the perpetrator would still return for vengeance. So, to protect his loved ones, he closed the family business. He said, "As the leader of the Kaedehara clan, I am deeply ashamed to witness the decline of the Ishin art. But as a father, it is my priority to ensure the safety of my children and grandchildren." Oh. Das ist also wegen des Sohns. Deshalb hatte der Verwandte, ja. Yes, that's right. If my grandpa had somehow discovered the secret behind the tampered diagram all those years ago, perhaps my great-grandfather would have told him the truth. Unfortunately, he failed to catch any of the hints in my great-grandfather's words. Miss Kamisato, it appears you were unaware of the happenings that my great-grandfather described here. What are your thoughts? I suppose the reason the head of the Kamisato house never spoke of this to the family was due to similar safety concerns. If the perpetrator was capable of tampering with even the Shogun's diagrams, and could single-handedly defeat many men, then he is not an ordinary enemy.
I will discuss this matter with Brother shortly and investigate the identity behind the one called Kunikuzushi. Rest assured, we will act cautiously. Krasor, was mit dir denn? To be honest, as I read the letter, I felt much turbulence in my heart. But now I've managed to calm myself. My great-grandfather said in the letter that he did not wish his descendants to blindly seek revenge and be deceived by things of the past. Though he was in a tight situation when he wrote these words, I feel like they are still valid nonetheless. I think what's most important for each person is not the past, but the present. Even though we must carry the burdens from the past, there are also things we wish to strive for. Therefore, knowing the truth behind what happened is enough for me. I will live on just as my great-grandfather had hoped. That being said, if the enemy from all those years ago is still lurking and plotting to stir up more trouble, then I definitely won't turn a blind eye. Was mich immer noch interessiert. Wir sind ja alle zusammen auf diesen Weg gesetzt worden. Diesen Weg geführt worden. In dem jemand Hinweise hinterlassen hat. Sicherlich weiß die Person das ein oder andere, was da geschehen ist. Und möchte, dass wir der ganzen Sache auf den Grund gehen. So ziemlich sicher, oder? Ich meine, das ist alles ein Plot, der ziemlich klar aufgesetzt ist. Von jemandem. Das sei ja Miko, aber wer weiß, ne? Du bist wirklich vernünftig. Ja. These are simply insights I've gathered from all that I've experienced. Thank you all for accompanying me in my search for the truth behind that incident. Great! Now that we're done here, let's head back to Rito. Yeah. Rito. Auf zurück nach Rito. Hey, da sind die Blumen zu machen, da oben. Wo ist denn der Kampfscheiß? Das Kampfzeug sehe ich hier nicht auf der Karte. Komisch. Warte mal. Hat Kasa die längste Story von allen? Ja. Today is the final stage of the Iridori Festival. Not only will there be Shincho's signing event, but Albedo's painting of Kuranushi will also be unveiled. Let's take a stroll through the festival venue. Maybe we'll find everyone there. Na dann. Der erste Teil. Akt Nummer 4. Hello, Traveler. Paimon? Bin gespannt, wer jetzt auf dem Bild sein wird. Wer ist auf diesem Bild? Albedo, why is the portrait of Kuranushi all covered up? Paimon wants to see what your Kuranushi portrait looks like. Don't worry. The unveiling ceremony will be starting shortly. You'll see what it looks like then. I will say that I'm most satisfied with this particular work. I even made a special trip to see someone in order to complete it. They gave me some very valuable suggestions. Es ist ein Bild von allen zusammen. Könnte ein Bild von allen zusammen sein. Ich habe das Gefühl, es wird immer mysteriöser, je mehr wir darüber sprechen. Is that so? Anyway, there is still time before the ceremony. You may have a look around the venue first. Find deine Freunde in der Nähe der Veranstaltungsort. Lass mich raten, um ist Venti. Besoffen. Natürlich. Oh Gott, natürlich.
Oh Gott, natürlich. How about you sit right here and try my Inazuman snacks? Hallo. Well, hello everyone. Hi, Miko. Hey! What are you two doing together? Don't think we didn't see you two chatting up a storm just now. The moment we came over, you stopped talking. Is that so? I'm afraid you're just overthinking things. We were merely discussing wine and food. I'm sure you two wouldn't be interested. Speaking of good sides with sake, I personally prefer fried tofu. Forget it. Even if those two are plotting something, they'd still never let us know. Wie gemein. Es sind Trinken und Plaudern in der Ecke. Die leeren Flaschen stapeln sich in einem alarmierenden Tempo. Es sieht so aus, als hätten die beiden wirklich die ganze Zeit über die besten Beilagen zum Sake diskutiert. Nie im fucking Leben. Nie im Leben diskutieren die über Sake oder so einen Scheiß. Die haben da irgendwas geplant. Schweinerei. Meister! Geht. Traveler, Paimon, it's a pleasure to see you. Wie läuft die Signiersstunde? Ach, guck mal, du bist einzig mit einem Ding hier auf dem Tisch. Wow. Indeed it did. Thanks to you, the signing event went off without a hitch. And I must say, the readers seem most satisfied. Shinto, is it just Paimon, or are you on the lookout for something? You aren't mistaken, though I'm ashamed to admit it. But in fact, I have been on the watch for tourists from Liyue. After all, I came to Inazuma under the pretext of evaluating a potential investment. If an acquaintance were to see me sitting here, then there would be no way to hide the truth from my father. Fortunately, the crowds of readers that came flocking over have kept the usual tourists at bay. Oh, I should mention, Shu is also unaware of the real purpose of my trip. If you happen to meet him, please, remember to keep it a secret. Ah, du kannst von zählen. Then, please accept my thanks in advance. I'm sorry that I can't chat long. There are still readers waiting in line. I'll see you later at the unveiling ceremony for Kuronushi's portrait. Welche Leute in Schlange, was? Welche Leute in Schlange? I heard that not only is Genyu heir to a Liyue merchant family, but he also created the entire novel without ever telling his family. Come to think of it, that's quite similar to the plot in the novel. Perhaps next time we should try to write a story about a novelist based on Genyu. Lots of people came to buy books today. Though the signing process wasn't difficult, after so many copies, I can barely lift my hand. Arme Sau. Na gut, dann... Noch ein bisschen haben wir. Wir wissen, was auf dem Bild ist. Ah! Guck mal. Hallo! Ah, greetings, traveler. Paimon. Hi. Oh, Ayato! We finally get to see the busiest person of all. Yes, there were many things which required my attention these past few days. Fortunately, the Irodori festival is proceeding smoothly. The Tri-Commission cooperated closely to prepare this festival, so at long last, I can take a break today. Brother and I are very grateful for your help. Toma sure is taking his sweet time. Ich warte auf Toma? Oh no. Yes. Today is one of the rare occasions when Brother isn't busy. I was going to buy some books, but he said he wanted to come along. His treat. However, he forgot his wallet at home, so he asked Toma to go back and fetch it for him. Oh yeah. Paimon didn't think Ayato could ever be forgetful like that. Brother always works diligently, and it's rare for him to ever put his duties to the side and relax. So, Toma and I really cherish such moments when he's forgetful. Wow. Wir finden es toll, wenn er Sachen vergisst. Zeigt nur, dass er männlich ist. Menschlich. Okay. Ja. Ah.
Hallo. Die Miete gehen. Kazuha, what are you doing here? Why aren't you at the festival? I came here to take in the sea breeze. Such a bustling atmosphere is never really to my liking. Ist wirklich alles in Ordnung? I knew you were still worried about me. Thank you. But please, don't worry. The things I said in front of everyone weren't just pretty-sounding excuses. Look. See this familiar harbor in front of us? Before, you could sit here all day without seeing a single ship pass through. Instead, all you would see were soldiers from the Kanjo Commission, guarding against possible intruders. But now, it's become a bustling place. Not only are foreigners coming to Inazuma again, but traffic between here and Watatsumi Island has also been picking up. Yeah, Inazuma has already started to change, huh? I was thinking, in some ways, each and every one of us are similar to this country. It might take a different amount of time for different people, but there will inevitably come a day when each person can let go of their burdens. And when they finally let go, they are free to follow the wind as they please. It's time for the portraits unveiling ceremony. Let's head over to the 5 Kasen Plaza. Don't worry about me. You should go enjoy the festival. Okay. Genießen wir das Festival, aber ich gehe mal ganz kurz noch zu Ayaka und Ayato. Ja, seine Kinder sind so ähnlich zueinander, das ist ja bescheuert. Unterhalten sich über verschiedene Dinge, die das ihre Dori Festival betreffen, während sie auf Toma warten. Du kannst fetzen ihre Unterhaltung an Bruder, auch wenn Toma hier ist, darfst du nicht einfach vergessen, dein Geldbeutel mitzunehmen. Ha! Ha! Okay. Was sagt er noch? Gut. Scheint gerade sorgfältig Bücher für seine Leser zu signieren. Seine Handschrift ist ziemlich elegant. Auch wenn die von einem Albedo entworfene Signatur nicht komplett sehr kompliziert ist, muss er ziemlich lange geübt haben, um seinen Leser glücklich zu machen. Ah, die japanische Stimme ist besser? Nee. Nee. Alles Gewöhnungssache, ob es einem gefällt oder nicht. So, bin gespannt. Everyone, welcome to the magnificent Irodori Festival. Zeig mal, was los? Today we have ushered in the final stage of our festival. Werden wir selber eingeballert in das Ding? And now we will reveal the final portrait of the 5 Kasen, Kuronushi, which was done by none other than our guest artist from Mondstadt, Calx. Yeah. Hyman has no idea what Albedo's portrait looks like. Oh, this is so nerve-wracking. Let's all count down together. 3, 3, 2, 2, 1. Huh? What's this? This piece depicts nothing but a background. I suppose Calx must have forgotten to include the character. Let's hear some words from Calx himself regarding the creative process behind this piece. Hello, everyone. First, I would like to say that it was an honor to be invited to create the portraits of the 5 Kasen. The 5 Kasen are legendary figures from ancient Inazuma, famous for their works of poetry. As time passed, poems were composed about them, and they became the subjects of many stories. I learned from existing sources about those stories that the character of Kuronushi is the deepest and most differing of the 5 Kasen. Moreover, Kuronushi lacks a dedicated chapter among the stories. It's as if he is a behind-the-scenes role of the 5 Kasen. Perhaps we can assume that every creator had a different understanding of Kuronushi. So, in the same way, I also wanted to leave this character to everyone's own imagination. After all, the Irodori Festival is a place for everyone to express their minds through creative works. Yep, that's Albedo for ya. His super logical explanation is sure to win everyone's
everyone's approval. Well, it seems that our adventures at the Iridori Festival have come to a close. Sollten wir vielleicht Wasser drauf sprühen und gucken, was er wirklich gemalt hat? Ah? Vergiss nicht etwas? Huh? What are you talking about? What are you talking about? Oh, right! We still haven't figured out who left those stories of the 5 Kassen for us to find. Ich habe eine Vermutung. Weil ja, Miko hat wahrscheinlich Venti in die ganze Siedler reingeplottet. Es ist ihre Veranstaltung. Hat alle Leute eingeladen. Und Venti ist ihr Mann, den sie reingebracht hat in die Gruppe, der irgendwo nicht passt. Ja, er ist die Person, die eingeschmuggelt worden ist hier. So ein bisschen. Ich habe eine Vermutung. Really? Come on then, who is it? Tell Paimon! Zuerst kennt er jeden von uns. Well, that makes sense. Otherwise, there'd be no way to give the right paper to the right person every time. Und die Person hat einen Bezug zur Familie von Kazuha. Right. Even though they were using stories to hint us toward Shincho's troubles, the real goal was to lead us to solve the secrets of the Kaidahara clan. Paimon gets it now. Well, at least Paimon thinks she knows. Let's go! We'll get to the bottom of this. Irgendjemand kennt die Person. Irgendjemand kennt die... Ne? Ayato! You're the one behind the stories of the 5 Kassen! But don't you think you overdid it a little? Leading all your friends on a wild hunt like that? Er kennt nicht jeden von uns. As it just so happens, one of the reasons I'm here today is to explain the details behind this wild hunt. Huh. Paimon wants to see how you'll explain yourself out of this one. First of all, the start of this whole incident was due to mere happenstance. You see, Lady Yai happened to catch sight of Shincho and the editor carrying the books away one night. She thought it was interesting, so she asked me to tease them a bit. Bruh. Bruh. Diese olle Zicke, Alter. Huh? So it was Miko after all! Paimon knew it! This thing had Miko written all over it! That's right. But using the story of the 5 Kassen to guide you to the Kaidahara family's secrets was my personal touch. Wow. As for my roundabout approach, well, that was something which I had no choice but to do. Ich find's krass. Ich sage, er und Miko passen so gut zusammen. Die haben beide so ein etwas gewitztes Ding drin. Sie ist ein bisschen aggressiver, aber er ist halt super gewitzt. Halt ein bisschen unterschwellig. Keine andere Wahl. Yes. Due to a certain incident that occurred earlier, I happened to notice the bonsai plants left behind by Kaedehara Yoshinori, as well as the blank papers hidden inside. I knew there was more than meets the eye regarding those papers, but it took me some time to figure out the secret behind the ink, the kind that would only appear when exposed to water. What Kaedehara Yoshinori said in the letter is very important for both the Kamisato clan and the descendants of the Kaedehara clan, especially Kazuha. The Kaedehara clan used to be subordinates of the Kamisato clan. It was my ancestors who were unable to protect them all those years ago. So now, this obligation fell on my shoulders. Although he has the right to know the truth, the closer he draws to things hidden out of sight, the closer he also draws to danger. I had to confirm whether Kazuha has both the will and ability to be privy to the truth. Of course, I could outright tell him the truth that I had discovered, but maybe he doesn't have the will that's required. In that case, the truth would only become a burden to him. If he lacks the ability, then he wouldn't be able to find the truth in the first place. In which case, it would be better to keep him away from danger altogether. Kaedehara Yoshinori left his message in a roundabout way precisely for this reason. For a long time, I yearned for a suitable opportunity to convey this matter, right up until the night when a legend of sword was smuggled away. Oh, Paimon gets it now.
Was ist mit dem Willen der anderen, die mit hineingezogen werden? Oh. Yeah, it wasn't only Kazuha. You brought all of the rest of us into this plan of yours. I figured you would ask this question eventually. I merely saw that this matter would be of value to you. And more importantly, I hoped that while Kazuha and Ayaka were looking for the answers together, they would have some reliable friends by their side. Reliable friends who would be willing to protect them and make measured decisions. Friends who would spare no effort to lend a helping hand in times of trouble. Because it is also very likely that you will face the same enemy together in the future. Oh. Ah. Kunikuchi? Wer ist denn das? You already know the answer deep down inside, don't you? The answer is actually hidden in the portrait of Kuronushi. What? When there is no one else near the portrait, you can confirm with your own eyes. As for the means of revealing that answer, well, you have used it many times before. Huh. Die Säcke! Festivals always attract so many people. Einfach ein Albedo gemaltes Porträt von Kuronuchi. Das jedoch nur mit einem Hintergrund und ohne Mensch gemalt ist. Albedo sagt, er möchte euch diese Fantasie überlassen. Vielleicht hast du ein klares Bild im Kopf. Oh, die ist da. Nett. Wir müssen jetzt warten, bis Nacht ist. Oh, die sind alle abgehauen. Pisse. Ich wollte mit denen auch alle quatschen. Scheiße. Ah, blöd. Na, dann warten wir bis Nacht, ne? Kurz vor Mitternacht. Die Uhr schlägt 12. I have to stifle a smile. It's getting pretty late, so nobody else is around now. So Ayato must have been telling us to splash water on the portrait, right? It's the Balladeer! Will you do the fandango? Thunderbolt and lightning. The one behind the trouble all those years ago. Very, very frightening. When there is no one else near the portrait, you can confirm with your own eyes. As for the means of revealing that answer, well, you have used it many times before. Warum? Woher kennt er den? Woher kennt er ihn? Das ergibt sich mir nicht. Woher kennt er den Typen? Und wieso weiß er, wie der aussieht? Und woher weiß er, wer der Typ ist? What? Also, there's one last thing that we must discuss. I mentioned earlier that the occurrence of a certain incident made me notice the bonsai plants. I wish to tell you of that incident now. It was just after the Shogun announced the abolition of the Sakoku Decree. I heard that something had happened at the Tenryou Commission. They had discovered signs that someone had entered the warehouse storing the Commission's articles of evidence and confiscated items. But nothing was stolen. I felt something unusual about that incident, so I told Kujo Sara of the Tenryou Commission to treat it as if nothing happened. She was not to increase the guard or relocate the warehouse contents. In the meantime, I sent a member of the Shumatsuban to keep watch over the warehouse. And sure enough, someone was sneaking in and rummaging through the belongings of the Kaedahara clan. You mean he was also looking for... I let him search for a while, but in the end, he found nothing. Soon after, he had to leave Inazuma by boat. Why didn't you send someone to catch him? The best way to protect a secret is to treat it as if it doesn't exist, is it not? Besides, the identity of this person is not hard to guess. After he left Inazuma, I carefully checked the Kaedahara clan's belongings one by one, and eventually discovered the papers in the hidden compartment of the flower pot.
I am certain that the papers are the secret which the infiltrator sought to find, though he couldn't confirm whether this secret existed at all. So, now on to my final question. Which part of Kaedehara Yoshinori's experiences was the secret that needed to be protected? Wusste Yoshinori, dass die Familie reingelegt werden sollte? Yoshinori hat ihn laufen lassen. Oh. Das ist... Oh. Ich meine, er wusste, wie der Typ jetzt heißt. Bringt ja nichts. Name ist Schall und Rauch. Er wusste, dass die Familie reingelegt werden sollte. Ja, auch nicht wirklich doll. Er hat ihn laufen lassen. Das zweite. I don't have an answer to this question at present, so wow. I'll leave it to your future self. As for now, please, enjoy yourselves at the Iridori Festival. Ich will nicht sagen. Ja. Ich will ja nichts sagen. Aber ihmchen. Dieses scheiß Arschloch hier vorne, ja? Das kleine Stück Scheiße. Wir wissen, wer er ist. Wir wissen, was er ist. Wir haben ihn schon mehrfach getroffen. Sage und schreibe 2-mal. Wow. Wenn man alles gespielt hat, 2-mal. Wenn man es nicht alles gespielt hat, 1-mal. Und wir wissen ungefähr seine Kräfte. Ja. Also, ui. Und wir wissen seinen Rang und seine Verbindungen, die er hat. Es ist nur fraglich, wann sie zum Teufel ihn endlich verfügbar machen. Als Charakter, mit dem man mehr interagiert als ohnehin schon. Also als mehr als wir bisher hatten. Weil der Typ ist ein Arsch. Oh, man kann das Ding jetzt ausmachen. Oh. Cool. Ah, ein Screenshot davon, das sieht schön aus. Screenshot. Hopp. Yeah. Da kann man draufklicken, aber da nicht. Ah, wir kriegen einen Holzschnitt. Cool. Ja, und eine Krone. Ja, wir sind weißer geworden. Weißer. Cool. Ah, das letzte, was noch fehlt, wäre dann die ganzen Bonussachen hier. Oh, wir kriegen die Figur. Oh, toll. Ah, ist schon ganz schön spät. Oh. Bestimmt nächster Boss. Weil der eine ist tot und Child ist lieb. Die Sache ist die. Zu dem Charakter. Zu Scaramouche. Er wird uns nicht in Fandango tanzen. Leider. Aber was interessant sein dürfte, sollte, ist das folgende. Er ist eine vom Shogun von A konstruierte Prototyp-Puppe, bevor sie den Shogun Raiden kreiert hat. Den Roboter. Quasi als Gefäß gilt für ihre Seele. Er ist ein Abstellmodell, was rumwanderte, verloren und ohne Ahnung, wo er hin soll. Hat dann, keine Ahnung warum, hat er die Sache gemacht und hat die Leute von Inazuma da abgeschlachtet. Und so weiter und so fort. Ist dann bei den Fatui gelandet, die ihn aufgebessert haben, verstärkt haben, was auch immer.
und haben ihn dann quasi aufgenommen in die eigenen Reihen. In seiner Position ist er halt, weil er aus Inazuma kommt, hat er generellen Zugang nach Inazuma, auch während der Dekrete, und hat dann geplottet, dass sie halt das ganze Land abriegeln. Ne? Hat er funktioniert, hat er alle Leute ein bisschen reingelegt, pipapo. Er ist natürlich auch abgesehen auf die Gnosis, auf das göttliche Herz, und hat dieses bekommen, im Austausch für unser Leben, ja, von Yae Miko, weil Yae Miko hat ja auf das Ding aufgepasst für A. Und er hat jetzt theoretisch gesehen mehr Macht als Prototypgefäß als A hat. Weil er hat die Power. Die komplette Power. Zumindest, falls man da die Power rausziehen kann. In dem Move, den er gemacht hat, hat er allerdings die Fatui verraten, weil die Dinger unbedingt haben wollen, und hat sich nach irgendwohin verpisst. Wir wissen nicht, wohin er sich verpisst hat. Ja, wir wissen anscheinend jetzt nur von ihm, dass er mit dem Boot irgendwo anders hingedüst ist. Aber die Welt ist groß, wir wissen nicht zum Teufel, wo der hin ist. Bevor wir ihn in der Summa getroffen haben, haben wir ihn gesehen gehabt im Event in 1.1. Bevor man zum Drachengrad konnte in 1.2. Und dort hat er etwas gesagt, von wegen, er sieht hat da irgendwie versucht, uns umzubringen. Er hat uns versucht, instant umzunatzen. Also mal ohne Scheiß, er wollte uns einfach nur tot sehen. Der Typ ist wahnsinnig. Der Typ ist absolute Killermaschine. Und der einzige Grund, warum er es nicht umgebracht hat, ist wegen Mona, die uns dann gerettet hat, von wegen, oh shit. Und das war das Event mit Mona und Fischl. Und dort hat er dann, als Mona halt irgendwo die Sterne beobachtet hat, bla bla, und ein bisschen Astrologie gemacht hat er festgestellt, oh scheiße, die Welt ist falsch. Die Welt ist irgendwo komplett doof. Weil Mona hat ihn erkannt. Mona hat ihn erkannt. Wir wissen nicht, woher Mona ihn kennt. In irgendeiner Art und Weise. Sie hat einfach nur erkannt, oh scheiße, der Typ ist böse. Kleiner, nerviger, böser Mann, wie Herr Michiru. War ein Witz nebenbei. Sie hat erkannt, wer er ist, und hat uns vor ihm gerettet. Der böse Aura hat ihn verraten. Ja, wirklich. Das heißt, ein paar Leute haben Ahnung, wer er ist. Was er hat, was er kann und so weiter. Wir sind naiv wie Sau, wir haben keine Ahnung. Wir haben keine Kräfte. Aber der Typ könnte und sollte über lang. Ich finde, der sollte nicht sofort abgenippelt werden im ersten Patch irgendwo von 3.0. Auch wenn sie immer wieder darauf hinteasern, dass er irgendwann kommt. Aber er sollte zumindest immer mal wieder auftauchen als so ein wichtiger Side-Character. Bis wir ihn dann wirklich hart wegnatzen. Denn das Interessante bei ihm, 2 große Punkte dieser 3 Sachen, die wir haben von ihm, sind Event-Stories. Zeitlich begrenzte Event-Stories. Die eine Sache ist Main-Story und hat einen Auftritt von 3 Sekunden. Das ist alles um allen ziemlich schwierig. Also ihn nachzuvollziehen. Deswegen ist er als Main-Villain, der dann einfach auftaucht und auf einmal, ich bin böse, ich bin Bösewicht, großer Böse und so, schwer zu machen. Er müsste dann selbst wieder ein Event-Boss werden. Erst. Das ist halt schwierig. Ja, es ist jetzt nicht so wie mit La Sonora, die dann irgendwo aufgetaucht ist und bam, Venti weggeballert. Und da ist Child. Und da ist der Shogun Raiden und tot. Ja. Wo sie in jeder Main-Story vorkommt. Scaramouche ist mit Ausnahme reiner Side-Story-Charakter, bzw. Event-Story-Charakter. Und das macht es halt so gefährlich, ihn als irgendwo reinzuschreiben. Vor allem, weil sie diese ganzen Events hier sind ja einmalige Events bislang. Und es ist sau scheiße. Sau scheiße, das alles einzubauen. Oh no.
Ach je. So, ich überlege noch, mache ich jetzt noch die Event-Sachen oder mache ich die Anekdoten? Hm. Ich glaube, ich mache die... Soll ich die jetzt noch machen? Wie lange dauert das noch ungefähr? Hm. Hoffentlich kommt mit ihnen eine Story wie mit dem Abgrund. Puh, das ist schwierig. Wir haben quasi eine Main-Story, die wir verfolgen. Die ist, wir sollen die Götter treffen und mit der Schwester wieder vereinen und dann mit der Enslev und so weiter. Dann haben wir die ganzen Event-Stories, die nebenbei laufen. Es fühlt sich an, als wäre es ein dreiteiliges Ding, was wir haben aktuell. Ich weiß es nicht gerade. Ich kann es nicht genau erzählen. Ich kann es gerade nicht genau erzählen. Wie lang... Okay, kurze Frage. Wie lange dauert diese ganzen Event-Sachen hier? Theatervorrichtungen, Gefahren, goldene Wirbel und Blumentöpfe. Weil ich bin eigentlich ein bisschen müde. Ich würde halt noch die Sachen machen, eben die Daily Quests und dann das Zeug dann vielleicht für morgen lassen. Beziehungsweise auf jeden Fall für morgen lassen, weil... Ne? Die Event-Sachen cool und so, aber die Bonus-Sachen dann nebenbei... Gerade Theater, der Dingens... Dauert lange, das weiß ich. Die vorigen haben so lange gedauert. Ne, das Theater Vorrichtungen. Das dauert halt vor allem voll lange. Weg halt sehr lange. Ja. Ich überleg mal, wir sind jetzt hier bei 5 Stunden ungefähr für die Story. Übel. Theater 1 Stunde, wenn du nicht alles mitnimmst. Wenn du alles mitnimmst, 2 Stunden. Bro. 2 Stunden für die Scheiße. Das ist der Hammer. Und dann habe ich noch die ganzen Side-Stories, ne? Mit Klee und so weiter. Oh no. Können wir wieder Windtrace haben? Windtrace war super. Ich habe mich einfach hier hingesetzt mit Thoma. Wow, du bist sehr begeistert. Wenn du Gastfest bist, lege bitte deine Einladung vor und ein Mitarbeiter wird das weitere Programm für dich organisieren. Wenn du ein Tourist bist, genieße das Fest. Wenn du irgendwelche Fragen zum Fest hast, kannst du sie hier stellen. Wo bin ich? Hier, das ist Inazuma. Okay. Bla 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 bla. Du wirst erfahren, um die Stadt von Inazuma zu gelangen. Bei einem Shogun ausgestellten Dokument zufolge steht es nun sowohl Menschen aus dem Einflussbereich von Inazuma, als auch Besuchern aus der Fremde frei nach Inazuma zu reisen. Yay. Bitte beachtet jedoch die notwendigen Kontrollen beim Passieren der Tore, da die Sicherheit an erster Stelle steht. Keine Waffen. Waffen sind nicht erlaubt. Weißt du was, wir machen es mal so. Oh, was nehme ich denn davon mit? Scheiße. Ich weiß nicht, welche Waffe ich mitnehmen will. Wir machen das so. Ich werde jetzt Feierabend machen erstmal. Weil ich müde bin. Und dann machen wir morgen früh. Mal so gegen 10 oder so. Hoffentlich. Werden wir weitermachen. Haben dann diesen Part hier für die Story und mal den nächsten Part dann für die ganzen Event-Sachen, die halt so existieren. Dann kann ich ja sagen, okay, dieser Part hier ist ein Story-Part. Dann werde ich das Thumbnail ein bisschen ändern und dann... Yay. Haben wir das zumindest, das Wichtige haben wir dann abgeschlossen. Weil der Rest hier außenrum ist eher unwichtig. Die Storys sind wichtiger. Aber mir hat das sehr gefallen von der Story. Sehr... Es ist schwierig nachzuvollziehen am Anfang, aber wenn das aufgelöst wird zum Ende, ist es cool. Ist sehr, sehr, sehr cool gemacht. Hört auf, mir hier anzuplinken. Ich weiß, dass er existiert. Oh.
Oh. Kann man sich in das Haus reinstellen? Was essen? Lila Wolken. Ha! Wir bleiben nach, bis die Wolken wieder lila sind. Schauen wir mal. Wie gesagt, wir machen morgen weiter. Ich gehe ins Bett. Ich wünsche eine gute Nacht. Und sage dann... Bis dahin, ciao, ne? Du hast es zweimal gemacht. Mein Beileid. Das ist echt ein langes Event. Mein Beileid. Uff. Also dann. Gute Nacht. Bye bye. Ah. Weg. Oh. Nicht das Zeug, was ich dachte, was es kommt. Egal. Bye bye.